would you mind keeping score behind it? No problem. Just going to where's the close toilets, yeah? Not much difference between them, here or there. Little bit, yeah. Blue. Way too big for these. What a bottle of water over each of you want. Only one line, and I give them a 20 media for the day. That's nice. So they didn't need to release the I'm going to try and tell her red team of the top, other blue of the top ball because they just let it and then trying to kick it. Yeah, it went away from her. Yeah. I let her do it 3 times. That's enough. Hey, good try. Oh yeah, well I've missed most of it. So you watch some of it, she didn't watch them, but you just got it. It's sleep. The ones run through, and then say it to that stuff straight away. Not odds and odds, not goal passes, anything. Yes, they're really, yeah. But I don't know what I'm talking about. There's no one. That's right. Coach had to go, I think I'll tell him. I explained everything and he's going to take it. Oh, there was, yeah. He was fighting along places, he was. The coach asked me to explain to him, he said, well, why is it fun? She never played rugby before, she made an effort to get it. I said a blue cap and I said, come on, you get it, I'm not even going to try you all the time. I have done my hair, yeah. Excuse me, yeah, whatever. Someone over there, is it? Thanks. Pitch fight, there's been a chance for us. Just to the right of that one team. No, the furthest one away. Almost. There is further. That's the back, isn't it? Just want to hang on, yeah? 10. You reckon next one, is it? No, the hell on the You're scoring your own or when you're back doing it? When he used to score it for me, when someone doing it. Yeah, get from the do. Stand all day doing nothing, can we? Your good luck charm on today as well? I have got my good luck charm on, yeah. Good. I need it. Do I want to know what it is? Personal button? No. Did I ask? Too much information there.
Oh yeah, that's probably why they do it. There's 3 games on one you get it. Give it a try. Oh. Oh, yeah. You don't know if he's given it. I guess the kicks are not good. Keep up. The ref on a blocking line. You have to penalise him and warn him. No more. Hey, back up. Swansea and Leaf I live. That's the whereas Leaf School. So where is your village? Cystadleuaeth it's called. Oh, okay. It's actually, that's the way I go to this when I was in my second school. Second school I went to, it was new by like 3 years. So the school was gradually changing over to what it's called Bryn Tower. Yeah, that's it. See if my teachers, like teachers, football changes on the last 10 years. Talking 10 years since I was in school. Steve, go on, get on with it. Yeah, wait. I think the one day on the Tuesday we had the girls No one minded what you played, but normally it's 3 semi-finals, quarter-finals, then 3 semis with a different competition. Yeah, so 6 altogether. Yes, 6 altogether. So half-time was off of it. Somebody out, mate? Yeah. Then, oh, what a tackle! Up the field! Oh, yeah, turn! You got Fitz. Oh, she's in! She's in! The part, isn't it? Oh, I know. Let's go. Mark that down. Scoring for your buddy next game? He's supposed to. Come on, this game, mate. You're scoring for me. Oh, you'll have to take him. Well, Arsenal Lead for the from scoring.
No, I mean you left Debbie painting about it. Bromagan is about Who's that? Swansea? No. Is there a game on here next? I'll be over to do it. Where from? Not far. Valley down way. All the way through. Up there. Taco spaghetti, Down the fourth end. Down this way, isn't it? No? It's not, is it? How's your foot? Sore? You got enough? Looking at enough? One by nurse, isn't it? Some nurse had a great. You again? It's actually young lady. That's what you want. Right full time, Steve. Come on. Then we're going to have time to win the game. Not going to pass this. The time off work, I suppose, isn't it? Reply to this email, is it? Look at my score, Bill. You can have these. They belong to Aled. Big bad out, yeah. Look at the pen. You lost your pencil. I'm trying to do one. I always find IKEA is good for you, man. If they still do them? Yeah, they do. They still do pencils. There's a bottle of water here, everyone. I bought us one each. If you'll have to keep your arm moving, I don't know. Look, this boys, no dig, actually no dig. 20-minute break. Let's see that 5 minutes out, 5 minutes out, Dominic, Reese, in our sketch. Reese, in our sketch. Now Langen and Gillen. Right, just now, Sven, this back. Right, there, Reese. Boys, jog it in then. Ready, hurry, Hayden, one. Jenny, hang on. You chill out, man. Do what? No, on your chest. Yeah, chest. Yeah, but I had a bit better view when you did props. Very well. Don't worry about it. Hey, it's a mistake I made that one day. But I was 2 years agreed to make it. Just usually I asked for AR for the decent height.
I'm telling me, it said, yeah. When you go like that, you can tell me if you put it how much off the floor, we do this and that. Head Joe, we head there, Louis. No. Referee, keep up. He's racing a body like that, yeah, see, you would see him. Like that, and he's gone through the bottom ball then. Right, boys, coming in at it. Minto. Get to just assumere me ne tegi fina ba, no chance boys. Da iawn fe, chi'n cymeriad fyna ar ôl tair cais yn erbyn ni. Remember, not up and down the pitch. Not up and down the pitch. We said yesterday we ain't gonna have it beyond that today. Boys, you must stay here, right? You must stay here. Same as the teachers, 10-meter lines only. Gwrsio draw llinell! Mewn i linell, gyto! Pwys y da iawn. Hei, gwrw, Brenda boi! Guri, Achi, tag over. Tiene right draw, gweithio draw at Achi. Gweithio draw at Achi, cer y corner, back na boi. Da iawn Achi, mewn y mas Ach. Okay, dwylo. Pwy sy'n helpu gyto? Cynnig dyn yn Ach. O, dwylo da, Louis Morris. Ti fas yn o gwri bach. Tynnu nôl, sy'n angen, tynnu nôl. Dwylo. O, saith o ochr da, boys. Cornel, cer i'r cornel, Rhys. Cer i'r cornel. Aros dy fe Achi. Oce, yn iawn. Pani fe'n, os mae hawn i cer yn gloi. Os mae hawn i cer, Chris, mae eisiau ni rwle. Mas, mae'n angen tu ôl i George. Tiri bell, dyfle gwri bach. Da iawn fe, cymeriad da, saith bloch o'r gwych, boys.
sy'n mynd atyn nhw. So 3 draw yn y bardd dros o'n hyn. Oes, y roswch draw yn hyn, a fi. Pwyswch yn mynd o'r ffens na. Oes, mae dŵr yn o bys. Rhys, a siw bod ti tu ôl bach. Mae lle right draw fan hyn gyda bach. Hei nawr, llinell, Archie! Chi'n gweld yma, sy'n cwrso'r bel gormod. Dwi'n llinell draw fan hyn, a mae Diwrnod pant rhy dda. Fel mae'n un gyda 7 ar draws. Lan fel llinell, Rhys, watch on mas ti fas i ti. Mae rhaid ti'n neud yna, Rhys.
Da iawn, Rhys Morgan, pwy sy'n ennill y bel? Pwy sy'n ennill y bel i fi? Da iawn, Louis Morris. Cein, mas. Tri on y tu ôl y rec, boys, ie? Mae rai Carwyn isel gwni bach. You haven't got a time, have you, sir? Yeah, okay, fab. Hands! Go! Help him, Riley! Reratti lo Archie! Guarda che Terguri! Help him! Tieni lo för arat! Guarda Carwyn! Guri Masri, che Maskandan! Terguri, Tivas! Tivasi, George! Iawn, nhw'n bryd, dain y bryd, George! No dummies, come on! Yeah, boys! Come on, ymateb, boys bach! Yeah, cer Louis! Ten dy ddyn, dain y bryd! Sens am Archie! Down y piss, Karen Grief! Down y piss, Dutch! Da iawn, boys bach! Right, let's get it to us. Jack, on the 10. Steven, on the 10. Harrison. Jack. Come on, boys, man, i gadw fe nawr. Boys, mae rai ni cadw llinell am ddiffyn y get trac o'r bel a draws, okay? Help him! Boys i cwrso, boys. Right, boys. Ymdrech fawr, dwy fan hyn, dim mis-tackers. Nes siw bod chi tu ôl, Louis. Dod y tu ôl i rein, get o tu ôl. Mae 90, Rhys, cedi ôl i Rhys. Get up! Rhys, mae Rwygan bel, Rhys. Cael bel i ffwrdd. Flicio ffordd, ni. O, hyfryd, Georgie. Cer yn gryf. Help him! Tackles gryf. Georgie. Tackles gryf nawr, boys. Ai, roi lai sy'n sôn yn Rhys. Mae rhaid i neud, Carwyn. Mas. Na fe, Rhys. Good finish. Unlwcus fechgyn. Oes rhaid ni'n methu Fi'n credu bod e'n bwyty time yna, fi'n credu, am Sterlanders. O, da iawn, boys.
Felly, croeso nôl I K1 ar ddydd Gwener, Tournament 7 bob Ochr, Urdd Gobaith Cymru, 2024. Bryn Cylanog yn chwarae o dde i'r chwyth, a Ysgol Gymraeg Yslofera Brodir yn chwarae o'r chwyth i'r dde. Cystadleuaeth merched, blwyddyn 7 sy'n cymryd y ca ar K1 y bore yma. Felly y Diwrnod yn paratoi am y gêm. A Yslofera Brodir fydd yn cychwyn y gêm I ni fan hyn ym Mhont Cana. Diwrnod ddim yn hapus gyda'r dechrau, felly ewn ni unwaith eto. A nawr mae'r Diwrnod yn barod, felly bant ni ar K1. Bro Cylanog gyda'r cyfle cyntaf I ddod mlaen, ond camgymeriad a'r bêl yn mynd mlaen. Felly sgrwm cynnar yn fan hyn ar K1 a Yslofera Brodir fydd yn rhoi'r bêl mewn i'r sgrwm. Cyfle falle I ymosod o canol ca. Ond Bro Cylanog sy'n dod ar bêl ar ôl sgrwm gadar na. Cyfle I fynd ar y tŷ fas nawr a chyflymder gan yr ysgellwr. Y cefnogaeth yn cyrraedd nawr a cyfle I ledaenu'r bêl o bosib. Ond os angen y gefnogaeth. Redeg cadar yng nghanol ca a chyfle I dirio am cais cynnar I Ysgol Bryn Cylanog. Y trosiad yn bwrw'r postyn, felly dim pwyntiau ychwanegol, ond dechreuad cyflym gan Bro Cylanog. Felly Bryn Cylanog 5, Ysgol Brodir, Yslofera 0. The scrum contested! Right. Is the scrum contested? I'm going to go uncontested scrums now, all right? You just lost that one. I played him one. Calm down. Sorry. Felly Bryn Cylanog yn mynd yn nawr I ail ddechrau'r gêm ar ôl cais cynnar. A maen nhw'n mynd yn fyr. Cic I Cystadleuaeth, ond a'r bêl yn mynd mlaen o Yslofera Brodir, felly cyfle I Bryn Cylanog o falle I sgorio yn syth ar ôl yr ail ddechrau. Ond am ddiffyn da yn llorio'r chwaraewr ar yr eslys, ond mae gefnogaeth wedi cyrraedd a chyfle unwaith yn rhagor I ledaenu'r bêl. Yn cyrraedd yr ysgell wraig. A mae hi'n dangos I chyflymder hi y tro yma I allu croesi am ail gais I Bryn Cylanog. Gwaith clyfar gan Bryn Cylanog o'r ail ddechrau. Cic pwt byr I Cystadleuaeth. Yn achosi'r camgymeriad ac yna'n gallu casglu'r bêl. Y gefnogaeth yn cyrraedd a wedyn cais o dan y pist. Felly Ysgol Uwchradd Bryn Cylanog 10, Ysgol Yslofera Brodir 0 yw hi ar K1. Come on, land! Cifio! A cic tebyg yw hi ar yr ail ddechrau. Ond Yslofera Brodir yn gallu casglu'r bêl y tro hwn. A gwaith gwych I giro un tacl. A dadlwytho gyda'r gefnogaeth yn dod nawr.
Ond unwaith eto, camgymeriad gan Brodyr yn rhoi'r cyfle i Bryn Cylynog i wrth ymosod. A ni wedi gweld ei chyflymder hi'n barod. Yr amddiffyn yn gallu ailffurfio, ond y gefnogaeth yn dda. A wnaeth i dirio'r bêl. Do, medde Diwrnod. Felly cais arall i Bryn Cylynog yn fan hyn. Cyfle yn bwyntiau ychwanegol yn fan hyn. Ond yn methu'r pwyntiau ychwanegol, felly 15 o bwyntiau i Bryn Cylynog, dim i ysgol Cystadleuaeth Brodyr. Ond Bryn Cylynog wedi dechrau'n gyflym yn y gêm yma. Gwagle allu gael cic i Cystadlu a Cystadlu newn nhw a mae'n bwnsio lan i'r asgellwraig sy'n gallu mynd yr holl ffordd am gais unwaith eto o'r ail ddechrau. Bryn Cylynog yn gwthio ymlaen ac yn ychwanegu at y sgôr yn fan hyn yn hanner cynta. Digon boddhaol iddyn nhw a'r pwyntiau ychwanegol y tro hwn. Bryn Cylynog fydd yn ail ddechrau unwaith yn rhagor. A ni wedi gweld y bygythiad sydd ganddyn nhw o'r ail ddechrau yn fan hyn. Lot o wagle eto gan Bryn Cylynog i gicio'r bêl i Cystadlu. A dyna'n union sy'n digwydd eto. O, yn gallu, na ddim yn gallu casglu'r bêl. Ond bron i Bryn Cylynog fod trwyddo am gais cyflym arall yn fan'na. A mae'r Diwrnod wedi gweld digon am hanner, felly hanner amser yn fan hyn ar cair i fin. Bryn Cylynog yn dechrau'n gyflym am parhau gyda'r momentum yna. Gyda cheisiau diri cyflym ar cair i fin. Digon o waith gan ysgol Cystadleuaeth Brodyr i wneud yn yr ail hanner. Ond y sgôr ar yr egwyl. Ysgol Uwchradd Bryn Cylynog 22, ysgol Cystadleuaeth Brodyr dim.
Felly bron yn barod i ail ddechrau ar cair I fin. Sgôr ar hanner amser, Ysgol Bryn Cylynog 22, Ysgol Ystlyfera Bro Dir, dim. Felly digon o waith I wneud yn yr ail hanner. A Ysgol Bryn Cylynog sy'n mynd I ail dechrau ni man hyn. Felly bant â ni am yr ail hanner. Cic ddofn y tro ma. A Bryn Cylynog sy'n yn casglu'r bêl. Tackle uchel fan'na. A Mantes. Bydd yn cael ei chwarae nawr gan Bryn Cylynog. Yn edrych I ledaenu'r bêl. Digon o le. Mas ond yn mynd trwy'r canol. Yn edrych ac yn dadlwytho. A chais cynnar yn fan hyn nawr I Bryn Cylynog I ymestyn y sgôr. Do we have a game on here next? At 12? Felly'r pwyntiau ychwanegol I ddod nawr. Ond bydden nhw'n hapus gyda'r cais cynnar yna. Ar ddechrau'r ail hanner. A'r pwyntiau ychwanegol yn llwyddiannus. Felly Bryn Cylynog yn ymestyn y sgôr. A mae'r momentum yn ei dwylo nhw ar hyn o bryd. Felly ail ddechrau ar ôl cais I Bryn Cylynog. Gwaith da yn ardal y dacl ond Ystlyfera Bro Dir yn dod mas dy'r bêl. A Bryn Cylynog nawr I tro nhw am waith da ar y llawr. A nawr yn gallu gwrthymosod a cherdded mewn am gais arall yn yr ail hanner. Gwaith da yn ardal y dacl, gweithio'n galed I gipio'r bêl. Felly dim pwyntiau ychwanegol y tro yma, ond Bryn Cylynog 34, Ystlyfera Bro Dir dim yw hi yn y gêm yma. Felly Bryn Cylynog yn ail ddechrau'r gêm unwaith eto. A Ystlyfera Bro Dir yn edrych I geisio ymateb a falle taw dyma yw'r cyfle ond na amddiffyn da iawn gan y deg yng nghanol ca. A'r bêl wedi mynd yn rhydd. Amddiffyn da unwaith yn rhagor gan Bryn Cylynog ond yn anghyfreithlon medd y dyfarnwr. Anaf yng nghanol ca. Felly eilydd yn dod mlaen I Ysgol Ystlyfera Bro Dir. A chic gosb iddyn nhw yng nghanol ca. Felly Ystlyfera mynd yn gloi nawr gyda'r gic gosb. Yn edrych am gefnogaeth, a mae yna gefnogaeth yng nghanol ca. Yn chwilio am ychydig o wagle ar yr yslys a mae'n ffindo bach ond yn cael ei llusgo mas o'r yslys yn y diwedd.
Felly yn aros nawr i'r bel i ddim mewn o'r llinell. Ysgol Bryn Cylanog gyda'r tafliad. Chydig o saib yn mynd i'r tîmau i ailffurfio. Bryn Cylanog fydd e'r hapusa hyd yn hyn yn y gêm. 35-34 o bwyntiau i ddim. Mae'n dangos digon o ddoniau, digon o gyflymder mas ar yr eslys. A maen nhw'n cymryd yn gyflym, a nawr cyfle i ymosod ar y tu fas, ond amddiffyn da i ailffurfio gan y Slefera Bro Dir. Ond wedi croesi'r eslys, medd y dyfarnwr, felly llinell fydd i nawr i Slefera Bro Dir. Felly tafliad Slefera Bro Dir nawr a chyfle i geisio ymateb i'r ceisiau ni wedi gweld o Bryn Cylanog. Ia, mae'r bel yn dod mewn a nawr cyfle iddyn nhw i gael bach o meddiant. O, cic-os hefyd i Slefera Bro Dir. Ddim yn rhyddhau'r ôl y dacl. Felly tapio yn mynd mae Slefera Bro Dir. A dadlwytho arbennig ar y tu fewn gyda'r cymorth. O, yn unwaith eto amddiffyn da, gwaith da yn ardal y dacl. A Bryn Cylanog nawr sy'n cael y meddiant a chyfle i ymosod i hun. O meddiant yn newid dwylo unwaith eto. Slefera Bro Dir nawr yn gallu dangos bach o gyflymder. A mae hi yn gallu mynd yr holl ffordd am gais. Felly cyflymder gwych yma na i fynd o un ochr y cae i'r llall. Ar ôl bach o gymysgwch yn nghanol cae. Dim pwyntiau ychwanegol i Slefera Bro Dir, ond nhw sy'n ar digwyddiad ola yn y gêm yma. A Bryn Cylanog fydd yr hapusa ar ôl y gêm. Ysgol tyfynol ar cae 1, Ysgol Bryn Cylanog 34, Ysgol Bro Dir 5. Have a drink, one drink or something. Yeah, there's food up there as well if you want it. The ball's for A for you, right? What was the score? 34-5. You would have told me when it's close to 50 and you wouldn't.
pull it back. Let's go. Pull it back. Go back, Riley. Go back, Riley. Go, give it quicker now. Let's go. Good. Go back. Good, Aaron. Good. Well done. Drop. Boys, sharpen up. Let's go. Go back, Riley. Go back. Good. Okay, right, get the pairs. Slap it on the floor. Let's go. Go. Anyone, I don't care. Let's go. 3, 2, 1, go. Boys, heads on now. Come on, let's go. Okay, right. One person on their knees, 2 tackles on each shoulder. Let's go. 2 tackles on each shoulder. Get down. Get down, good. Who's hit themselves? Okay, come in. Okay, team for this. Front row, Harrison, Tucker, Alfred, Max, Jack, target. Ready, 9, Harrison, 10, Riley, and Hayden Price. Make sense? Okay, let's go. I forgot to put on the notice board, so they don't know exactly. Alfie, Max, this Ochr, yes. Yeah. Yes. What's your shins? Harrison, you have to do this one here. Kick off 20 past 12 for this game. Yeah. Okay, run 3, 2.5 minutes. These are good. Boys, get in here, boys. Boys, everyone, Joel, get in, man. Boys, listen here, boys. Always be with the man with the ball, right? Don't let him run on his own. And if he gets tackled, make sure you're there. Right? Every single tackle is our tackle, boys. We tackle, okay? No missed tackles, none of this, none of that. Right? Got anything else to say, boys? Come on, boys. I'll tell you now, boys, people so much, right? People in the Boys. school are watching. Squeeze on 3. 1, 2, 3, squeeze! Boys, support play and 7 in a line, that's all I want. Okay, support play, 7 in a line. Alfie, come on, Jack, let's go. Get your hands on the ball, let's get Jack, come on. Is it our ball, Rich?
blocking that boy over there. Yeah, you. Swap with Riley. Swap with Riley. Riley, come over here. Croes yn ôl i Cystadleuaeth setbwr o'r Urdd ym hwn canol. Diwrnod olaf o chwarae fan hyn. Ni'n gweld ysgol y pant a ysgol Cystadleuaeth. Pant yn y glas. Cystadleuaeth yn Urdd. Ni'n gweld bach o law. Falla oedd y law wedi gwneud y bêl ychydig yn llithwig fan'na. Dyma ysgol y pant yn ddod. Am y darlithiad mewn i sicrhau y meddiant. Oes na lle ar y ochr chwith. Mae boi ma wedi sefyll allan hyd yn hyn a mae'n calamu am gais gyntaf y gêm. A ysgol y pant sy'n mynd i cael ei o dan y pest. Gais gyntaf y gêm yn mynd i'r ysgol yn y glas. A mae'r trosiad yn llwyddiannus. A mae ysgol y pant i lan i 7 yn syth. Rhyw ennill y gêm gyntaf. Gêm agos iawn yn erbyn ysgol Bro Morgannwg o 26 pwynt i 24. Boys, help me, spin out. One. Jack, over. A dechreuad yn llwyddo i bawns o 10 metr a mae'r cawr wedi pigo fe lan unwaith yn ragor. Mae'n sgori unwaith yn ragor. Yn neud i bopeth edrych yn hawdd hyd yn hyn. Mae pant lan i 12. A'r trosiad i ddod, llwyddiannus hefyd. Sgor yw ysgol pant. I 4 ysgol Cystadleuaeth dim. Dyma'n dechrau unwaith yn ragor. Mae bowns yn afiach fan'na. A gaeth ysgol y pant y bêl i nôl. Dechreuad anodd iawn i ysgol Cystadleuaeth. Ond mae ysgol y pant wedi dod allan o'r blocs yn gyflym fan hyn. Mewn ac allan yn llwyddiannus. Oes na wagle ar y ochr dywyll. Maen nhw'n cawlamu tuag at yr linell unwaith yn ragor. Cais arall i ysgol y pant. A nhw'n joio ei hun a cael un yn barod. Maen nhw dros 20 o fewn ychydig o munudau. Dechrau di cwmpo i ysgol Cystadleuaeth fan'na.
Maen nhw'n edrych am bwlch yma, am ddiffyn Ysgol y Pant i lan yn gyfle. Mae hynny yn tackle gryf iawn. A maen nhw dros y bêl, ond mae Diwrnod wedi gosbi. Gael Ysgol Maes y Ddewin y cyfle i wrth ymosod. Maen nhw'n lledu y bêl, ond mae hynny wedi mynd ymlaen a wedi cael ei pigo lan gan Ysgol y Pant. O, dadlwyth o da ar y llaw, mae Wagle ar y tu allan. A mae Ysgol y Pant i mewn am gais unwaith yn rhagor. Maen nhw wedi cadw y bêl yn fyw yn dda iawn fan'na. Wedi sgori cais arall. Siad ddim yn llwyddiannus. Mae Hael yn ceisio dod allan fan hyn. Am Hont Cana. Mae bêl na allan. Ac oes na lle ar y tu allan. Mae'n beth yn dda fyna, jyst i arafu Ysgol y Pant i lawr. Ydyn nhw nawr yn gallu ffeindio cais arall. Maen nhw'n dawnsio o'r un ffordd i'r llall a syth trwy'r canol a syth i'r llinell wen am gais arall i Ysgol y Pant. Maen nhw yn edrych yn tîm gryf iawn hyd yn hyn. Siad ddim yn llwyddiannus, ond na ni. Hanner amser. Sgôr yw Ysgol y Pant 9 ar 20. Ysgol Maes y Ddewin ddim. Am yr ail hanner yn y gêm yma ar cae 1. Tournament 7 bob ochr yr urdd rhwng Ysgol y Pant a Ysgol Maes y Ddewin.
Mae Ysgol y Pant di edrych yn gryf iawn hyd yn hyn. Nawr y hugain pwynt o fantais sydd â nhw. Mynd mewn i hanner. Ydy Ysgol Maes y Ddewin yn gallu cael rhywbeth allan o'r gêm efallai cais. Mae Ysgol Pant, y Pant sy'n dod, a mae Ysgol y Pant di sgori. A maen nhw wedi dechrau yr ail hanner, yr un ffordd nath nhw dechrau yr ail hanner cyntaf. Yn gyda cais arall. A mae trosiad yn llwyddiannus hefyd, trosiad o ansawdd uchaf fyna. Mae Ysgol y Pant lan 36. Te. Mae'n rhaid dechrau yn berffaith. O, fy bron di gwmpo i mewn i ddwylo. Chwarae ar scrum cap oren fyna. Ond gaeth Ysgol y Pant y Bêl yn edrych i ffeindio wagle lawr o dywyll. Ond mae'n digon o amddiffynwyr fyna. Ni nôl am y scrum. Yn symud y bêl unwaith eto, maen nhw yn edrych am y wagle yn yr amddiffyn, maen nhw wedi ffeindio fo, mae trad gwych fyna i ffeindio i ffordd at y linell. Cais arall i Ysgol y Pant. Maen nhw'n edrych fel tîm gryf iawn hyd yn hyn. Cic unwaith eto, di mesur yn berffaith, just dros y llinell 10 metr. Mae Ysgol y Pant i cael y bêl i nôl i'w ddwylo unwaith yn yr agor. Mae'n edrych am y lle ar y ochr bellach. O, mae'r boi yn dawnsio trwy'r amddiffyn. Ymosod gwych, mae'n rhoi dweud gan Ysgol y Pant. Oes na lle i gais arall yn dod nôl ar y tu fewn ac yn sgori. Mae Ysgol y Pant. Dyna ni. Diwedd y gêm, mae Ysgol y Pant di ennill i o 48 pwynt i ddim. Maen nhw yn edrych fel tîm gryf iawn. A y sgôr terfynol yma ar Cain ydy Ysgol y Pant 48, Ysgol Maes y Ddewin dim.
These 3 waters are ours, guys. Right, yeah. Guys, these waters are ours. I brought them out before. Yeah. As long as I know which one I am. I got it, young man. All right. So, keep going, come on. Keep up the pace. Hey, mate. Remember what I said about penalties? There's no penalties. Big punch up. Yeah, yeah. Always fine out on Ted, don't he? Hey, put it over that side. Aye, put it over that side to win the cup. I win and I lifted them when they were good. Felly banta ni ar cae 1. Tonor Efail yn erbyn ysgol Gwynlliw. A Diwrnod wedi gweld rhywbeth dwi ddim yn lygo ar y dechrau. Felly cic rydd iddi yng nghanol ca nawr i ysgol gyfyn Gwynlliw. Felly bont o ni de, a lan y canol ni'n mynd. Ond y bel yn newid dwylo ac yn newid dwylo unwaith eto. Ysgol gyfyn Gwynlliw o'r bel. Na, ysgol Tonor Efail yn ei dwyni nôl a nawr cyfle i wrth ymosod. Cael ei llorio yng nghanol cae. Yn edrych i'r ledeini'r bel nawr a'r ysgell draig yn fel y curo 1 yn cael ei llorio yn y diwedd. A nawr cyfle unwaith yn rhagor i fynd mas i'r yslys. Mae'n camgymeriad yn... Ie, yn arwain at sgrym yn fan hyn nawr, a sgrym i ysgol gyfyn Gwynlliw fydd hi. Finish, mate. That's it till 20 past 1 now. Yeah. Advise you go and get a nice warm drink, or I know it's a bit frustrating, but... Felly ysgol gyfyn Gwynlliw i roi'r bel mewn yn y sgrym. Ond mae'n dymas o'r ochr. Felly ailffurfio'r sgrym newn ni. Yeah, Jerry's just gone wrong now. Seems gone to the toilet when he wants. Y bel yn dymas tro hwn a nawr cyfle i ysgol Gwynlliw i ymosod o tu fewn i ddwy erigen. Cefnogaeth da nawr. Cyfle i ledeini'r bel o bosib. O, bel yn mynd mlaen, felly mantais nawr i Tonor Efail. O, na bounce yn dod i'r asgellwr a mae hi'n mynd yr holl ffordd am gais cynta'r gêm. A chyfle nawr am bwyntiau ychwanegol. Ond ie, cais cynta'r gêm yn dod i Tonor Efail. Felly, 5 pwynt i ddim i Tonor Efail yn yr hanner cyntaf yma.
Cystadleuaeth merched blwyddyn 7 ar Caer i Fin. A Diwrnod wedi ennill y ddwy gêm gynta, felly'n edrych i barhau gyda'r momentum yna. Yr ail ddechrau nawr a ysgol Gyfyn Gwynlliw yn edrych i ymateb i'r cais hwnnw. Yn edrych ar yr ochr dywyll. Yn dangos i chyflymder nawr ond yn cael ei llorio. O gwaith da yn ardal y dacl a cyfle i ysgol Diwrnod. Felly y tap yn gloi a yn edrych am y gwagles i'r ochr dywyll. A mae'n curo un. A mae'n curo yr ail. Ond ysgol Gwynlliw yn ail ffurfio yn amddiffynol. A'n rhwystro'r cais yn y gornel. Felly llinell nawr i Gwynlliw o fewn i ddwy erigen nhw. A nawr yn mynd ar yr ochr dywyll a cyfle i ymosod o ddwfn. Os dydy'r cyflymder i fynd yr holl ffordd. Os mae'n curo'r amddiffyn o'r ola. Ond yn amddiffyn yn alffurfio a wedi roi'r bel lawr yn y diwedd, yn y gornel. A felly cais cynta'r gêm i ysgol Gwynlliw. Yn y gornel, o un ochr y cae i'r llall. A felly cyfle yn bwyntiau ychwanegol. Y Diwrnod yn hwn i fod yn aflwyddiannus. Felly ysgol Gwynlliw yn ymateb i'r cais gan Diwrnod a felly yn unioni'r sgôr yma ar Caer i Fin yng Nghaerdydd. Ceisio casglu'r bel ond y Diwrnod yn gweud i fod i wedi mynd ôl. O, tacl nerthol yng nghanol ca. O, tacl anghyfreithlon med y Diwrnod. Felly kick-off bydd i yng nghanol ca ar ôl tacl uchel. Felly yn aros i'r anaf. Ia, thumbs up gan y ffisio, felly ymlaen yn ni. A Diwrnod yn edrych nawr i mynd ar y blaen unwaith yn rhagor. Mae'n amddiffyn da i rwystro'r asgellwr. A nawr nôl ar y tu fewn am y cefnogaeth yn llydan. O, yn tacl nerthol yng nghanol ca. A mae'r bel yn mynd mlaen, a nawr cyfle i wrth ymosod i ysgol Gwynlliw. Tra da i guro'r amddiffynwr. Ysgol Gwynlliw dal i ddod gyda'r momentum. Yn curo un. A ras yw i nawr i'r llinell. A ydy hi gallu mynd yr holl ffordd.
cais arall I ysgol Gwynlliw. Felly ysgol Gwynlliw yn dangos I cyflymder nhw ac yn mynd yr holl ffordd ar ôl cefnogaeth da a dadlwytho da am gais a nawr cyfle am bwyntiau ychwanegol. Dim pwyntiau ychwanegol ond cais ar ddiwedd yr hanner gynta. Felly y sgôr ar yr hanner. Ysgol Tonerefal 5, Ysgol Gwynlliw 10. Felly bant â ni nôl ar cae rhif 1. Digon o ddigwyddiadau yn yr hanner cynta, ond ysgol Gwynlliw ath hi roet ar y diwedd ar ôl ras i'r llinell. A nawr, Tonerefal yn edrych I ddechrau'n gyflym yn hon. Felly ysgol Gwynlliw mewn am gais ar ddechrau'r ail hanner. Ac yn cynnyddu'r sgôr ar ddechrau'r ail hanner. Unwaith eto yn dangos cyflymder mas ar yr asgell. Yn gallu croesi o dan y pist. Dim pwyntiau ychwanegol ond cais I ddechrau'r ail hanner I ysgol Gwynlliw. Y tîm yn chwarae yr un ffordd a wnaethon nhw yn yr hanner cyntaf yn fan hyn. Felly ysgol Gwynlliw I ail ddechrau ni. Cic uchel a Tonerefal yn edrych nawr I wrth ymosod. O, a'n curo 2. Y curo 3. A nawr mae'n mynd yn holl ffordd ar ôl trad gwych ar yr asgell. A'n tirio I ymateb. Cais I ymateb gan Tonerefal. A dyma 5 pwynt sydd yn ddi nawr. Felly cyfle am bwyntiau ychwanegol a lleihau'r bwlch.
A mae'r gic yn llwyddiannus, felly 3 phwynt sydd yn ddydd i nawr. A Ton yr Efal yn edrych i fynd ar y blaen yn y gêm yma. Felly bant ni unwaith eto. Y cic ychydig yn fyr a falle. Ochr ymlaen medd y dyfarnwr. A nawr ysgol Gwynlliw yn edrych i ymateb Ton yr Efal. Ydy ddillen mynd yn holl ffordd. Odi, mae Curo'r am ddiffyn o'r ola. Ac yn ymestyn y sgôr i ysgol Gwynlliw unwaith yn rhagor. Pwyntiau ychwanegol yn ymestyn y sgôr nawr. 10 o bwyntiau rhwng y ddau dîm. Felly digon o waith i wneud i Ton yr Efal yn y munudau ola yma. Ton yr Efal yn methu a chasglu'r bêl. Ond y dyfarnwr yn gweud bod e wedi mynd yn ôl. A felly chwarae ymlaen newn ni a chyfleu Ton yr Efal i wrth ymosod. O'r tacl nerthol yng nghanol ca. Ac efallai anaf. Felly saib yn y chwarae yn fan hyn nawr. Felly ar ôl yr anaf, cyfle i ail ddechrau'r gêm nawr a chic gosb i fi nawr i Ton yr Efal. A nhw'n edrych i ddynyddu'r cyflymder. O, tacl nerthol yng nghanol ca. Cyfle i fynd mas, ond edrych am gymorth. Y cymorth yn cyrraedd. A'r bêl yn dod mas. Mas i'r asgell yn un nawr, ond o, camgymeriad yn newid dwylo nawr. Ie, sgrym fydd i ysgol Gwynlliw. Felly ysgol Gwynlliw yn cael y bêl ar ôl y sgrym. Mae'n mynd yn rhyddo nawr. Mae'r bêl dyn nhw'n ei dwylo a nawr yn edrych i fynd mas i'r asgell. Mae'n eich curo ar amddiffyn o'r ola.
Odi, ma hi. A mewn â hi am gais arall I ysgol Gwynlliw. Fi'n credu mai hynny fydd digwyddiad ola'r gêm, felly ennill fydd ysgol Gwynlliw. A phwyntiau ychwanegol I orffen y gêm hefyd. Felly, ton yr efail yn ceisio dyn nhw mewn i'r gêm yn yr ail hanner, ond yn y diwedd, ysgol Gwynlliw sy'n mynd â hi. Ysgol tylfynol, ysgol ton yr efail 12, ysgol Gwynlliw 29.
Croeso i'r gêm nesaf o'r diwrnod ysgol Bryn Cylenog yn erbyn Llanharri. Llanharri yn y coch. A Bryn Cylenog gwisgo'r kit, streips, glas, melyn a du. Dyma nhw. Bryn Cylenog yn dod ymlaen efo yma. Cael ei tynnu lawr. Bryn Cylenog yn dod ymlaen efo yma. Mae'r Diwrnod wedi chwythu chwiban. Gan bod 'na anaf un ochr i'r Llanharri ser lawr. Dyma ni'n paratoi am y gic. Y gic yn aflwyddiannus y tro hwnnw. Bryn Cylenog 5-0 ar y blaen yn erbyn Llanharri yn fama. Some sweets? I want to try it. Dyma ni, Bryn Cylenog 5-0 ar y blaen, yn cicio'n hir. Chwarae'r Llanharri yn cael ei tynnu lawr. Ceisio dod ymlaen efo'r bêl yma. A dyma ni, Bryn Cylenog yn dod ymlaen. Ydyn nhw am sgorio ail gais o'r gêm. Yndi ma nhw. Ail gais o'r gêm yn dod i ysgol Bryn Cylenog.
A mae'r gic yn gywir. Bryn Clynog 12 pwynt I ddim ar y blaen wan yn erbyn Llanharri. Yn Ceia Pontcanna a'r ddiwrnod olaf Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Lein I Bryn Clynog yn fama. Bryn Clynog 12 pwynt I ddim ar y blaen ar hyn o bryd yn y gêm. Dyma ni yr lein yn dod fewn, ond mae Llanharri di derbyn y meddiant. Cael ei tynnu lawr gan chwaraewr Bryn Clynog. Dyma ni Bryn Clynog wedi dwyn y bêl. Ond kick-off bydd I ysgol Llanharri. Penderfynu rhedag ar draws. Mae'r bêl yn bownsio mhobman o fama, pwysau bigo'r bêl I fyny. Kick-off arall I fama I Llanharri am wythiad o hwnna. Ydyn nhw'n gallu dod allan o hanner I hunan. Ond am ddiffyn Bryn Clynog yn aros yn gry. A mae wedi mynd heibio'r ystlys. Lein I Bryn Clynog. Maen nhw'n bigo'r bêl I fyny a maen nhw'n agosau at linell gais. Heibio'r dacl. Dyma ni. Trydydd cais o'r gêm yn dod I ysgol Bryn Clynog. Wedi rheoli'r chwarae hyd yn hyn yn gêm yma. A wan maen nhw 17 pwynt I ddim ar y blaen. Gawn ni weld os ydy'n gallu ychwanegu'r pwyntiau. A mae'r gic yn aflwyddiannus. Hannar amser yma, Bryn Clynog 17, Llanharri dim.
Diwrnod, fydden nhw yn y babell ochr dde i'r staff. So if you'd like to have an opportunity to have an interview with the Wales women players, they will be here around 4:30. They will be in the tent to the right of the stand. Croeso nôl ar gyfer yr ail hanner yn y gêm yma rhwng Ysgol Bryn Cylinog ac Ysgol Llanharri. Bryn Cylinog 17 pwynt i ddim ar y blaen ar hyn y bryd, a dyma nhw yn ceisio ymosod unwaith eto. Chwilio am y lle, ydy'n gallu mynd heibio'r amddiffynwr, ydy mae, ydy'n gallu mynd yr holl ffordd. Yndi siŵr. Cais gyntaf yr ail hanner yn mynd i Ysgol Bryn Cylinog, yr rhedag o hanner i hun, ac roi y bel o dan y pist. Bryn Cylinog yn dod ymlaen eto fama. Gosb i Llanharri. Be maen nhw'n gallu neud efo yma. Penderfynu mynd ar ochr dywyll ar yr asgell. Tacl da fan'na, Bryn Cylinog yn tynnu hi lawr. Slow. Deep breath back. Calm. Nice and calm now. Nice and calm. Right, nice and calm. Right. Nice and calm. Into your nose up to your mouth. Deep breath back. I can change now, right? Come on. That's it. Come on. Alright, calm. Nice and calm. Alright? Yeah? Dyma ni ar ôl brec bach yn y chwarae, mae nôl yr eithraed ar ôl anaf, felly gobeithio fydd hi'n iawn i gario ymlaen efo'r gêm yma.
Bryn Clunog efo'r sgrym yn hannar I hunan. Maen nhw 22 pwynt I ddim ar y blaen yn erbyn I Llanhari ar diwrnod olaf y cystadlu yn y tournament hon. Bryn Clunog yn dod ymlaen, rhif 13. Wedyn gallu mynd yr holl ffordd yn danos I gyflymder, yn rhy sydyn I bawb arall ac yn sgorio'r cais. Cais arbennig y fanna. 27 pwynt I ddim ar y blaen. Dyma ni Bryn Clunog yn dod ymlaen ac yn sgorio'r cais I roed I thîm ymhellach ar y blaen yn y gêm yma. A mae jyst yn methu efo'r cic yma na. Felly Bryn Clunog 32, ysgol Llanhari dim yn yr ail hannar yn y gêm yma. Pigo'r bel I fyny unwaith eto, dyn nhw'n gallu ychwanegu cais arall. Ydy cais arall I Bryn Clunog yn ymestyn I mantais ymhellach. A mae'r gic yn llwyddiannus yn ychwanegu'r 2 pwynt. A dyma ni y sgôr terfynol yn y gêm yma. Ysgol Bryn Clunog 39, Ysgol Llanhari dim. You said
go, see? I'm ready. Ready? Go! I'll do it first. Boys, be quiet, boys, be quiet. Quiet, I'm just reading that. So the primary school regulatory competition, all results from the group stages have now been updated on the online system. Don't fancy taking this jacket off. But in my school, things that are below traditionally and system analysis. The course file of the primary school competition is also online to review the time and location of each stage. Croeso I gêm arall ac a un yn anffodus mae'r glaw wedi dod. Bach yn annisgwyl, ond da ni'n cario ymlaen. Stand them up now, okay? Yn Stand hwnnw them yn up. saethlwg Ochr yr Urdd, a pant Box yn it y in, glas. box it in. Keep drifting across. Lovely pressure. Marston yn y glas a melyn. Ond mae pant wedi colli hi ymlaen fan'na a gen scrum gan ran y gêm a y cyfle cynta I Morriston ymosod. Lucas, you gotta score here. Okay, scoring territory, wing kicks. Antaf dda rygbi ar cain yn barod yn cael ei chwarae gan ysgol y pant. Dyma ni, nhw'n mynd ar y tu allan. Mae'r gwibiwr di llwyddo I dorri y dacl yn reiddiol, ond mae o heb di llwyddo aros ar y ca. Felly, dau Morriston yr opportunity o'r llinell. Cyfle I ymosod yn gynnar. Mewn yn llwyddiannus yma Morriston yn edrych I ddod. Mae hwn wedi cael ei gipio ond ath I ymlaen. Mae Morriston dal efo'r meddiant, oes na lle. Move the ball! Don't try to take it below, you gotta move the ball, boys! Ond yn anffodus, mae hwn wel, gwed y Diwrnod bod I wedi mynd yn ôl, mae hwn wedi pigo lan yn dda fan'na. Morriston yn chwarae rygbi dda hyd yn hyn. Gwaith dda yn ardal y dacl I gadw y bêl ar ei ochr nhw. Move the ball this way, switch it! Unwaith eto yn dadlwytho yn symud y bêl. O, tacl nerfol fan'na. Ond maen nhw'n llwyddo cadw'r bêl a maen nhw dal I fynd. O, maen nhw'n gwaith gwych dros y bêl a mae ysgol y pant o'r diwedd I dwyni. Amddiffyn gwych fan'na gan y pant I cadw Morriston allan. Maen nhw wedi colli fo unwaith yn ragor. Ond maen nhw wedi ennill o unwaith yn ragor yma. Fel game ping-pong ar y foment. A dyma ni'n dod, ysgol y pant. Fewn tuag at y llinell hanner. O, ffigiad, dyma nhw'n mynd. Dyma nhw'n mynd nôl awt I fewn. Oes na bwlch. Dal I fynd. Nawr maen nhw'n ar y tu allan, y hitch kick a maen nhw'n trwyddo. Am gais gyntaf y gêm. Mae gais cyntaf y gêm yn dod I ysgol y pant. Dechreuad da iawn i'r gêm yma. Mae'n edrych fel mae hi'n mynd I fod yn gêm o'r ansawdd uchaf. Dau tîm da iawn. Ond ysgol y pant sydd wedi sgori y cais cyntaf. Trosiad. Mae Diwrnod yn dweud bod y trosiad yn llwyddiannus fi'n credu.
A mae ysgol y pant ar y flaen hi o 7 pwynt i ddim. Cic dda iawn, a mae ysgol y pant i cael ei nôl, a maen nhw'n gwibio mewn am gais arall ar nhw. Ydy maen nhw. Cais arall i ysgol y pant yn manteisio. O'r al ddechrau ac yn sgori unwaith yn rhagor. Trosiad yn llwyddiannus hefyd, a mae ysgol y pant lan 14. A ddechrau unwaith yn rhagor, mae ysgol y pant ar ei ôl hi unwaith yn rhagor bron. A ail wneud y dric, ond ath i ymlaen. Gaeth Morrison y cyfle i gael y bêl i nôl. Mae ysgol y pant i dwyni fyna. Ydyn nhw mewn am gais arall ar y ochr dde, ydy maen nhw. A mae ysgol y pant i sgori eu trydydd cas nhw o'r gêm. Maen nhw di dal y llygad hyd yn hyn ar K1, a maen nhw unwaith eto yn edrych yn tîm gryf iawn. Yr yw trosiad na yn llwyddiannus nari. Ofi ar y bar. Anffodus fyna. Ond mae da nhw digon o fantais yn y hanner cynta. Tair cais yn gyflym iawn yn y gêm. Y tîm yn y glas golau. Morrison yn edrych cael ei sgôr cyntaf nhw o'r gêm fan hyn. Roedd hi'n gwneud o hanner ei hunan. Oes na rhywle i dorri drwyddo fan hyn. Bêl allan, a di dadlaeth o'n wych fan'na. Nhw'n cadw y bêl yn dda. Dal i fynd. Dal i symud y bêl. Oes na wagle nawr i Rasgan am i trwyddo am dadlwythio'r ar tu allan. A mae Morrison mewn yn gais gyntaf nhw o'r gêm. Gwych ar y tu fewn. Y trad cyflym. T. Kevin i'r amddiffynwyr olaf. Mewn am gais i Morrison. A nhw di heiddi hwnna am cadw y bêl yn fyw. Dyma para ola a hanner cynta. Mae trosiad yn llwyddiannus. Na ni ar y hanner amser. Y sgôr yw ysgol y pant 19. Ysgol Morrison 5.
no amount of contact. It doesn't matter if you go left, right, left, right, left, right. It's left, right, left, right. You're still going forward until that, and then the gap appears, and you go. Right? Let's get on. Right? Dyma ni nôl am yr ail hanner yn y gêm yma rhwng ysgol Morriston a ysgol y Pant. Ysgol y Pant di adeiladu mantais ar y hanner. Be all y ddau tîm wneud yn y 7 munud nesaf. Ac allan na meddwl cyflym gan ysgol Morriston, a maen nhw'n edrych yn symud y bêl. Ond maen nhw wedi colli fo ymlaen. Dyma ysgol y Pant yn edrych am y gwagle ar y ochr chwith. Maen nhw'n mynd i'r gwibiwr a mae o yn mynd i cael dim broblem o gwbl. Yn hercian dros y laen. Cais arall i ysgol y Pant. A maen nhw wedi trosi fo hefyd. Ysgol y Pant lan i 6-20. Maen nhw'n edrych yn tîm dda iawn, efallai tîm sy'n gallu mynd y holl ffordd, rawn i weld, trwy gydol y dydd. Dyma ysgol Morriston. Oes y cyfle i nhw sgori ragor o geisiau. Mae'n dda iawn yn cadw y bêl yn fyw, a maen nhw'n ddangos o unwaith eto yna, ond mae gwaith da yn awdl y dacl gan ysgol y Pant. A maen wedi mynd ymlaen, dweud y dyfawnwr. Gan ysgol Morriston y bêl i nôl. Cyfle o'r sgrym. Mewn ag allan yn llwyddiannus gan Morriston.
O, mae rhwnggypiad. Dadlwyth y da ar y llawr, mae ysgol y pant. Ydyn nhw'n mynd i sgori eto? Ydy ma nhw. Mae ysgol y pant dan y pest. Yn gais. Unwaith eto. Josiaid yn llwyddiannus. Ysgol y pant lan 33. Nhw'n joio hun. Yeah, Cuscat, Jack, wait that top of me. Angen swapio Cris fyna. Salta's put it away, son. Salta's, is what we did about Chydig yn wyntog unwaith eto ym Mhont Cana. Mae hi wastad yn wyntog laf yn hyn. Ond da ni'n gweld ledd o rygbi. Fel ni wedi gweld trwy gydol wythnos. A mae'r cawr di curo'r tri, di pasio nôl ar y tu fewn. A mae ysgol y pant mewn eto. A nhw'n peiriant sgori ceisio ar y foment ysgol y pant. Trosiad just yn fyr. Mae ysgol y pant nawr lan 38. 31 pwynt ar ei flan, ar ei flan. Mae'n edrych fel bod nhw'n mynd i topio'r grŵp. Maen nhw yn cytestio y rownd 16 olaf y gwpan. Unwaith eto mae Bill, mae Dyfarnod yn dweud na cam sefyll. Dyma ysgol Morriston yn dod te. Oes na gais all yn y gêm i nhw. Mae nhw wedi llwyddo cael o i'r asgell. Amddiffyn da am dadlwyth o dda ar y tu fewn. Cefnogaeth da. Gyda chwaraewr o ysgol Morriston. A maen nhw wedi sgori cais all. Dyn ni wedi cael hanner gant o bwyntiau nawr a cael un. Dal i chwarae. Ni wedi bod yn gêm o ansaf dda. Ni wedi gweld digon o dadlwytho a cadw y bêl yn fyw. Cic i fyny. Cic i mesur yn da fyna. Ond mae ysgol y pant yn llwyddo dal hi a maen nhw yn edrych i ymosod unwaith eto. A maen nhw mewn am gais arall. Y cyflymder. Troi'r sbardyn a mewn â nhw unwaith to. Trosi y gic efyd. A dyna ni, diwedd y gêm. Ni weld tipyn mwy o ysgol y pant heddiw yn siŵr. Ysgol Dyfrnod yw ysgol y pant 45, ysgol Morriston 12.
way now. Felly, croeso nôl i Cain a nôl at Cystadleuaeth, merched blwyddyn 7. 7 bob ochr yr Urdd. Llangatwg ar y chwith, ton yr efail ar y dde, a ton yr efail yn barod i ddechrau ni off yn y gêm yma. A ni'n mynd i ail ddechrau unwaith eto. Chwarae ymlaen, gyda Llangatwg wedi casglu'r bil. A Llangatwg yn dod ymlaen nawr yn chwilio am wagle. Wel, yn curo 1 yn curo 2. A mae'n curo'r drydydd hefyd a yn mynd yr holl ffordd am gais cynnar i Llangatwg. Y gwaith yn igol gwych. Traed cyflym yn ffindo'r bwlch. Yn curo 2 a wedyn yn curo'r drydydd. Ac yn ychwanegu'r pwyntiau hefyd, felly 7 pwynt i ddim yw hi ar cael i fi'n. Aberdeen a Savali. Sorry, how many done? Four. Ponty poor. Not even the real Ponty. B-Tech Ponty, da, yw e? Felly Llangatwg i ail ddechrau'r gêm, a'r gic yn mynd yn ddwfn y tro yma. Ton yr efail yn edrych i wrth ymosod ac i ymateb i'r cais sy'n ni newydd weld. Yn mynd ar yr ochr dywyll ac yn ffindo bwlch. Mae'n amddiffyn da o Bastac. Ia, mae'r dyfarnwr yn gweud bod ni'n mynd ymlaen o chwarae ymlaen. A nawr cyfle i wthio am gais arall. Mae'n dangos i chyflymder ac yn parhau i fynd at y llinell. Am ail gais i Llangatwg. A dechreuad cyflym iddyn nhw yn y gêm yma. Dim trosiad y tro hwn. Felly Llangatwg 12, ton yr efail dim yw hi ar hyn o bryd. Ond digon amser i fynd yn y gêm yma i ton yr efail, i ymateb. Y gic yn mynd yn ddwfn unwaith eto. Mae ton yr efail yn ei chasglu hi y tro hwn. Yn edrych am gymorth. Dadlwytho. Camgymeriad ar y bil yn mynd yn ôl, medd y dyfarnwr. Felly chwarae ymlaen. Chwarae da yn ardal y dacl gan Llangatwg. A chyfle eto i ddefnyddio i ffwer. Ydy hi'n mynd yr holl ffordd. Odi ma hi i groesi yn y gornel. Am gais unigol gwych unwaith eto. Llwyddiant gyda'r trosiad hefyd.
Felly dechreuad da iawn I Llangatwg yn y gêm yma. Felly Llangatwg i'n ail ddechrau ni unwaith yn rhagor. Ton yr Efal yn methu a'i chasglu hi. A chwarae bled yn y canol, ond sgrym fydd I Don yr Efal. O fewn I hanner ei hun, a chyfle I nhw I geisio ymateb i'r ceisau cynnar ni wedi gweld o Llangatwg. Bale yn dod nôl I Don yr Efal. Chyfle I ledeini'r Bale nawr. Cymorth ar y tu allan. Yn cael ei llorio yng nghanol ca. Yn dadlwytho. O, y Bale yn cael ei ollwng a nawr. Llangatwg deiff y ffordd arall. Y dangos y pŵer unwaith yn rhagor. Ydy ddillen mynd yr holl ffordd. Ydy, mae'n tirio am gais arall. Un merched yn y gwyrdd. A Llangatwg sy'n gwthio ymlaen yn y gêm yma. Yn ychwanegu'r pwyntiau ychwanegol hefyd, felly Llangatwg yn mynd mewn i'r hanner amser. Yn hapus iawn ar sgôr ar yr hanner. Llangatwg 26, Ton yr Efal 0. Felly'r dyfarnwr yn barod I ail ddechrau ni yn yr ail hanner. A sgôr ar hanner amser. Ysgol Llangatwg 26, Ysgol Ton yr Efal 0. A bant ni Llangatwg yn dechrau ni off yn fan hyn. Ton yr Efal yn edrych I ymateb yn gyflym yn yr ail hanner. O, yn cael ei rwystro yng nghanol ca gyda tacl nerthol. A Llangatwg yn dwyn y Bale nawr a chyfle iddyn nhw I ddechrau'n gyflym yn yr ail hanner. Yn ffindo gwagler y tu allan. O, tacl gwych. Ond dal Llangatwg sy'n dod a ffindo bwlch yn y canol. A drosto nhw yn gynnar yn yr ail hanner. Ac yn ychwanegu'r pwyntiau ychwanegol. Felly Llangatwg yn dechrau'r ail hanner fel wnaethon nhw ddechrau yr hanner gyntaf.
Felly 33 ddim i fi nawr ar cae 1. A Llangatwg yn cymryd y momentum. Geithon nhw yn yr hanner gyntaf i fewn i'r ail hanner. Camgymeriad yng Nghalon Ca gan Diwrnod yn awr Llangatwg deiff unwaith yn rhagor. O, yn ffindo bwlch, o, yn curo pawb. A nawr ras yw i'r llinell. A Llangatwg sy'n ennill y ras. Yn methu'r trosiad, ond cais arall i Llangatwg a dechrau cyflym tu hwnt yn yr ail hanner iddyn nhw. 38 i ddim. Camgymeriad gan Diwrnod ond y dyfarnwr wedi gweld rhywbeth mae ddim yn licio, felly cic gryf iddi i Diwrnod yng Nghalon Ca. Diwrnod yn edrych i ymateb yn y gêm yma. A chael pwyntiau ar y bwrdd. Tra 2 cam i tu fewn a mae'n curo 2. O, mae'n curo 3. A mae'n trwyddo yn y canol. A mae'n mynd yr holl ffordd am gais cyntaf yn y gêm hwn i Diwrnod. Felly Llangatwg 38, Diwrnod 5 yw hi yn yr ail hanner ar cae 1. Felly Diwrnod yn edrych i orffen y gêm yma yn bositif. That makes sense, doesn't it? Diwrnod i ail ddechrau stwff yn fan hyn. Llangatwg cyfle iddyn nhw i ddod yn ei blaenau i wrth ymosod. O, a trad gwych. O, trad gwych i guro'r amddiffynwyr. Ond yn cael ei llorio yn y diwedd. Yn edrych am gymorth nawr, a'r cymorth yn cyrraedd. Llangatwg dal i ddod yn ei blaenau. Cymorth ar y tu allan, yn ffindo'r cymorth. A drosto mae Llangatwg yn mynd am gais arall yn yr ail hanner, yn ymateb i gais Diwrnod. Felly 43 i Llangatwg, 5 i Diwrnod. Llangatwg wedi dangos i cryfder nhw, ond hefyd i cyflymder yn y gêm yma. Y gic yn un ddwfn. Diwrnod yn edrych i ymateb nawr, yn dod yr holl ffordd. Bydd rhaid iddi fynd yr holl ffordd o un pen y cae i'r llall, ond yn cael ei llorio. O, a'n colli'r bel yn ardal y dacl. Felly cyfle i Llangatwg nawr i fynd yr ochr arall. Mae cyfle i fynd ar y tu allan efallai. Yn
edrych am gymorth, ond ffindo fe gyda darlwytho arbennig. A dal cymorth yna, ond dim angen y cymorth ar hyn o bryd. Mae digon o wagle ar y tu fas os yw. Llangattig o penderfynu o ton yr efail yn dod yr ochr arall nawr. Y bel yn mynd nôl med y dyfarnwr, felly ymlaen eiff ton yr efail. Nôl â ni, mae'r dyfarnwr yn gweud o am anaf yng nghanol ca. Felly ar ôl y saib yn y chwarae, llawn amser yn fan hyn ar cae Rufin, a'r sgôr terfynol, Ysgol Llangatwg 43, Ysgol Ton yr Efail 5. Well done, team, well done, man.
croeso ar gyfer gêm yma rhwng Ysgol Glantaf ac Ysgol Bryn Cylynog yn Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. A dyma ni, Bryn Cylynog yn ymosod yn syth yn chwilio i ddechrau'r gêm yma'n gry. Rhedag ar yr asgell. Ydy am fynd yr holl ffordd. Ydy cais cyntaf y gêm yn dod i Ysgol Bryn Cylynog ar ôl ychydig o eiliadau yn unig. A'r gic yn aflwyddiannus y tro hwnnw, ond dechreuad arbennig i'r gêm i Ysgol Bryn Cylynog. Bryn Cylynog yn ail ddechrau gêm. Kick gosb efo yma i Bryn Cylynog. Penderfynu mynd lawr ar yr ochr dywyll. Ydy am sgorio ail cais o'r gêm. Yndi. A mae'r gic yn llwyddiannus. Bryn Cylynog 12 pwynt i ddim ar y blaen y fama yn erbyn Ysgol Glantaf. Dechreuad pen i gamp i'r gêm iddyn nhw. Cic yn cael ei yrru hanner Ysgol Glantaf. Bryn Cylynog yn mynd ar ôl y bêl. O, maen nhw wedi gwllwn y bêl yna ymlaen. Sgrym fydd i Ysgol Glantaf. Y bêl yn cael ei roed i fewn i'r sgrym. Ydy Glantaf yn gallu dod nôl fewn i'r gêm yma. Tacl arbennig gan Bryn Cylynog yn gyrru nhw ymlaen. Dal i bwysio ymlaen efo yma. Ydyn nhw'n gallu ychwanegu rhagor o pwyntiau. Mae drosodd ar gyfer trydydd cais o'r gêm. Ac yn taro'r postyn efo'r cic yma na. Bryn Cylynog 17, Glantaf dim yn hanner cyntaf y gêm yma. Bryn Cylynog yn pigo'r bêl i fyny eto, ydyn nhw fewn. Yndi ma' nhw. Cais arall i Ysgol Bryn Cylynog. Maen nhw'n sicr yn dechrau'r rhedag i ffwrdd efo'r gêm yma. Y gais yn dod yn syth o'r ail ddechreuad.
A mae wedi methu'r gic. A maen nhw 22 pwynt I ddim ar y blaen efo ma'r gau un ym Mhont Cana. Bryn Cylynog yn dod ymlaen eto. Ymosod cry yn parhau I fynd. A mae'r 5 cais wedi dod I Bryn Cylynog. A mae'r gic yn dda. Bryn Cylynog 29, Ysgol Glan Taf, dim. Dydy'r gic heb fynd 10 metr felly awn ni nôl efo 'ma ar gyfer kick-off I Ysgol Glan Taf. Glan Taf yn ceisio ymosod. Tacl arbennig gan Ysgol Bryn Cylynog. Glan Taf yn parhau efo'r meddiant. Ond Bryn Cylynog yn gyrru nhw nôl. Kick-off be fan'na am dacl uchal yn erbyn Bryn Cylynog. Fe mae ni Glan Taf yn dod eto. Bryn Cylynog yn ennill y bêl yn ôl eto. A mae'n agosau at y linell gais. A cais arall yn dod I Ysgol Bryn Cylynog. Cic yn aflwyddiannus y tro hwnnw. Ond hanner amser yma yn y gêm rhwng Bryn Cylynog a Glan Taf. Bryn Cylynog 34, Ysgol Glan Taf dim.
Croes yn ôl ar gyfer yr ail hanner rhwng ysgol Bryn Clynog ac ysgol Glantaf. Bryn Clynog ar y blaen o 34 pwynt i ddim ar hyn o bryd. A maen nhw yn mynd i ychwanegu rhagor o bwyntio fama. Cais ar ôl chydig o eliadau yn yr ail hanner. A mae'r pwyntiau wedi cael eu ychwanegu. Bryn Clynog 41, Glantaf dim. Bryn Clynog yn gwneud cwpl o eilyddion y fama. Yn gyffyrddus ar y blaen yn erbyn Glantaf yn y gêm yma. A'r ddiwrnod olaf y Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Di'r bel heb fynd, 10 metr, so ni nôl wan ar gyfer kick-off i Glantaf. Glantaf yn chwilio am y bylchan am ddiffyn Bryn Clynog. Nhw'n dal i ddod ymlaen, dal i ennill tir, ond y rhyngipiad gan Bryn Clynog. Glantaf ar ei hôl i, ti'n gallu dal i nôl. Mae rhif 8, dal i fynd. Os na gymorth yna, oes ma' yna Ond yr anffodus yn gwllwn y bel ar yr eiliad dyngedfennol. Sgrym i ysgol Glantaf. Mae'r bel yn cael ei roed i fewn. Mae'r maswr yn mewn o'r bigo'r bel i fyny eto. Rhyngipiad i Bryn Clynog. A maen nhw wedi sgorio eto. Ac yn methu efo'r gic. Ond mae gen nhw ddipyn o mantais efo yma. Bryn Clynog yn ail ddechrau'r chwarae yn gyrru hi hannar ysgol Glantaf. Glantaf yn dadlwytho'r bel. Ceisio pasio'r bel trwy'r ddwylo. Yn cael ei gyrru nôl gan Bryn Clynog. Rhediad da fama gan Glantaf yn cael ei tynnu lawr.
Glantaf yn parhau efo'r meddiant. Dyma ni Glantaf ar garlam. Wedyn gallu dal i fynd ond tacl gwych. Sgrym i ysgol Glantaf. Glantaf yn geisio dod ymlaen. Ond am ddiffyn Bryn Cylynog yn aros yn gryf, ddim llawer o fylcha gwbl. Glantaf yn ffeindio'r lle yn mama. Ydyn gallu mynd yr holl ffordd, ond tacl arbennig yn ei thynnu hi lawr. Ydyn nhw'n gallu manteisio'r cyfle yma. Maen dal i ddod ymlaen ac yn agosau ys linell gais Bryn Cylynog. Dal i ddod ymlaen. Ydy am sgorio cais cyntaf y gêm i Glantaf, mae'n agos. Ydyn nhw'n gallu gwneud ti. Lledu'r bel allan. Mae Bryn Cylynog wedi adennill y meddiant a maen nhw wedi cicio'r bel i ffwrdd. Nôl yn wylo Glantaf a dyma nhw'n dod o dan y pist. Sgorio y cais cyntaf o'r gêm. A dyma ni, mae'r gêm drosodd. Bryn Cylynog 44, Glantaf 5. Perfformiad arbennig yn ysgol Bryn Cylynog. Still here? Yes, it is. Where is Steve? Steve was just on the sideline there. He might have gone to take his top off. But be prepared just in case he doesn't come. Could you pass me that bottle of water, please? Can't quite reach it. Thank you, young man. That's it. Now we're done. One more game here? One more game. One more game there? Aye, and then they've given us the card now for already the last 6. Oh, yes. Can't do it.
Yeah, on the railings. Right, tackle o ferched. Pawb lan nawr, dim cuddio. Put it off. On in lan i ni, let's go, let's go. Y gêm yma rhwng Ysgol Bishop o Landaf a Ysgol Bro Dir. A dyma yn dod ar y tu allan. Passa fe, passa fe, passa fe. A mae wedi mynd lan y canol fan hyn. Oes na wagle. Iga Mogam. Iga Mogam. A dyma nhw'n dod tuag at y llinell gais. Ond yn anffodus mae Bale wedi cwmpo nôl. Dyma nhw'n dod. Scrum i mewn ac allan yn llwyddiannus. Dyma nhw'n ceisio mynd y ffordd all. A dyma nhw'n dod ar tu allan. A mae'r cais cyntaf y gêm yn ddod. A mae Cystadleuaeth a Bro Dir wedi sgori cais cyntaf y gêm. Mae'r ysgellw wedi sefyll allan hyd yn hyn heddiw. Da ddi digon o gyflymder. Mae hi wedi sgori cais arall. Trosiad ddim yn llwyddiannus. Nôl â ni i llinell ganol.
Bishop o Llandaf yn dod. Dadlwyth o dda o'r llaw fan'na. Heb cael ei ddal, a felly mae hi'n gallu codi nôl i'w trad. Edrych am y dadlwythiad fan hyn, a mae wedi ffeindio fo ar y tu allan. Oes na digon o gyflymdau da hi? Na. Amddiffyn wedi llwyddo cael ei at yr aslys. Llinell i Ystrafera Brodyr te. Diwrnod yn dweud i gyflymu pethau i fyny a mewn â ni. Ystrafera Brodyr redig ar draws y car. Mae'r amddiffyn wedi dod. A mae What next game you on, boys? You two are next. Bishop o Llandaf I'm not sure which pitch is which. We'll go where they go. cael y bel i nôl. Ydyn nhw'n gallu cael pwyntiau cyntaf y gêm. Maen nhw'n edrych am y gwagle ar yr ochr dde. Oes da yw cyflymder nôl at i mewn. Ac o dal y pest. A mae ysgol Bishop Llandaf di lefelu y sgoriau. Cais da fan'na. Oh, we got smashed. 1-1. Rosiad ddim yn llwyddiannus, a felly mae'r sgôr fel oeddwn ni. Bishop y Llandaf 5, ysgol Ystrafera Brodyr 5. Mae'r hael nawr allan ar cae 1. Gobeithio gweld digon o rygbi o ansawdd uchel. Wrth i ni parhau diwrnod olaf o rygbi seiclo Ochr yma ym Mhoncanna yn twrnament yr Urdd yn 2024. Edrych am y gwagle ar y tu allan, oes na digon o gyflymder iddi torri trwyddo. Diffyn da, mae nawr Bishop o Llandaf yn cwso. Ond mae'r gwibiwr di pigo'r bel i fyny, a mae hi yn mynd y holl ffordd unwaith eto. Mae hi di sereni ar cae 1 heddiw. Mae hi'n sgori cais arall i Brodyr. So you guys will be on next then, and me and one of these two on after that. And then I think... Is that half time or full time? You keep the score as well? Should we? No, just keep the score. Who would score? Tell you what, well it's definitely they scored a lot, haven't they? Na chi Blue have hanner definitely amser. scored 1 try. I know it's at least 1 try. Kicks in A'r the, sgôr ar y hanner Steve might know. yw ysgol Ystrafera Brodyr 10. Just say to him, Ysgol Bishop o Llandaf 5. Digon i edrych ymlaen i yn yr ail hanner. Nothing like a new pencil?
someone go read it because it doesn't work. I'm gonna pay. Might have been dummy pants or something. Crashing surfaces. I've been learning by letting go. Right, superstar. One job. I'm giving you a semi-final. Yeah. Fucking hell. Just enjoy the sun. Fo fan ni, am y ail hanner te. Rod i ar ei flaen hi o 10.5. Be all y ddau tîm wneud yn yr ail hanner. Gêm olaf y grŵp yma ar cae 1. Dylan yn dweud, chwarae mlaen yn y diwedd efo Bale ddim yn gallu cael ei chwarae, a felly mi geiff brodir y sgrym. Mewn a neu allan yn llwyddiannus gan brodir. Nhw wedi dadlwyth yn dafa na wedi cadw Bale yn fyw. Unwaith eto dadlwyth o dda ar y tu fewn. Dadlwyth o fe af y llawr fan'na. Maen nhw'n cadw y Bale yn fyw yn dda fan hyn. Mwy o dadlwyth o dda. A maen nhw mewn am gais all. A mae hynny yn gais o... un rhan o cael ei llall. Mae Brody wedi sgwrdd cais all a maen nhw'n joio hun yn y hael. Ydyn nhw'n gallu trosi y gais? Brody mynd i ail dechrau ni. Kick da fyna a mae Bishop o Llandaf yn dod. Oes na wagle ar tu allan? Ydy hi mynd i mynd y ffordd? Ydy mae hi am gait o un ochr y cae yw'r llall. Mae Bishop o Llandaf nôl i mewn i'r gêm. Gêm olaf y grŵp. Braf iawn yma ym Mhont Llana. A gêm o'r byd braf o'n blaen ni hefyd. Trosiad yn un dda. A mae Bishop o Llandaf o fewn tri.
ni'n mynd unwaith eto. Brodyr yn mynd. Ydyn nhw'n gallu mynd y holl ffordd? Na, ydyn nhw. Maen nhw'n chasio nôl. O, am diffyn gwych fan'na i rwystro cais, ond dadlwythio dda ar y llawr, a mae Brodyr wedi sgori unwaith eto. Y ddau tîm yn sgori ceisio o un ochr y ca i'r llall. Diwrnod jyst yn helpu allan. Yn anffodus. Ond dda i gweld y Diwrnod yn helpu allan. Wneud bach o hyfforddi ar y ca. Pob siawns i wella. I dechnegol. Mae'r sgôr yn Brodyr 20. Ysgol Bishop o Llandaf 12. Cic i fewn i Bishop o Llandaf. Oes na wagle ar y tu allan? Dadlwythio da fan'na. A mae nhw'n frasgam i lawr y ca. Ac ydyn nhw mewn am gais arall. Ydy ma nhw. A mae ysgol Bishop o Llandaf di sgori. Ceisio nôl ymlaen ar y foment, y ddau tîm yn dangos bod nhw yn gallu ymosod yn dda iawn. A maen nhw wedi rhoi sioe ymlaen ar cae un hyd yn hyn. Diwrnod jyst yn sicrhau bod y techneg yn gywir ar y gic. Yn cael tro all. Techneg anodd iawn. Chance to break, take it. I don't care if you hand them off. Like cut, and I just win it. O, dadlwythio da fan'na. Ffigiad a ydy mynd i mynd y holl ffordd. O, tackle dda fan'na, jyst i stopio hi yn fyr. Dyma nhw'n dweud bod bel unrhyw nhw hi yma. Brodyr di pigo hi nôl ymlaen. Reit, da ni'n mynd i wobrio y Cystadleuaeth cynnar. Dyma dwi'n gwybod bod ni'n rhaid i Substitution. Sgrym i Brodyr bu. Mae hi'n gêm agos iawn. Y gêm ola yn y grŵp. Mae hi wedi fod yn grŵp da iawn trwy gydol y dydd. Da iawn i pob tîm sydd wedi cymryd rhan. Ond dyma Brodyr yn dod. A maen nhw wedi sgori ymaith eto. Wel, am gêm ar cae un. Ceisio dros y lle i gyd. A mae Brodyr wedi sgori unwaith eto. A dyna siwr i fydd y sgôr. Os yn ennill y gêm i nhw. Diwrnod yn dweud y chwarae ola fydd hi.
y trosiad yn llwyddiannus. A dyna ni. A mae ysgol Bro Dydd di ennill y gêm. Gêm gyda digon o geisiau. A cael un. Dyna ni diwedd y rownd grŵp. Bro Dydd di ennill hon o 7 pwynt a hugain i 2 pwynt o 5. George, swap with Luca, swap with Luca. Croeso nôl i Cain, ysgol Llanysien, yn erbyn ysgol y Pant. A Penbleth yng nghanol ca, ond cyfle i ddod ymlaen nawr. O, tra da yng nghanol ca yn curo un am ddiffynwr. O, tra da unwaith yn rhagor, ond gwaith amddiffynol gwych y tro hwn. A chyfle nawr i ddod y ffordd arall. A mas at yr ysgellwr. Y dangos ei gyflymder. A trwyddo mae fe'n mynd am gais cynta'r gêm. Wel, gwaith medrus i ledeini'r bêl a chyrraedd yr yslys a chyrraedd yr ysgellwr. A digon o gyflymder ganddo fe i fynd yr holl ffordd i dirio am gais. A felly ysgol y Pant sydd ymlaen yn y gêm yma nawr. A dechreuad cyflym iawn ganddyn nhw. A cyfle nawr i Llanysien i ymateb. Digon o dir dyn nhw'n wneud lan a maen nhw'n penderfynu lledeini'r bêl, ond pwysau amddiffynol gwych yng nghanol ca. A ysgol y Pant yn cyrraedd yr ysgellwr arall y tro hwn. Ras, ond yr amddiffynwr sy'n ennill y ras. Dol ôl yr ochr arall nawr a chyfle o bosib i ddefnyddio'r gefnogaeth sydd ar y tu allan. A maen nhw'n lledeini'r bêl nawr. Ac yn cyrraedd yr ysgellwr unwaith yn rhagor. O, tra da, cryfder da, a chyflymder i orffen y bêl yn y gornel am gais. Ysgol y Pant yn ymestyn y sgorfwrdd. Ail gais yn gynnar yn y gêm hwn. Dim trosiad a felly Llanysien dim, Ysgol y Pant 10 yw hi.
ail ddechrau fan hyn nawr, a ysgol y pant sydd ar y blaen, a ysgol Llanysien yn edrych i ymateb yn syth. O, dadlwytho da, edrych am gefnogaeth ar y tu allan nawr, dwylo da yng Nghalon Ca. Bron yn mynd trwy'r gwagleon yn lledaenu'r bêl nawr. Ysgol y pant yn achosi penbleth yn ardal y dacl. Ond Llanysien sy'n parhau i ddod yr amddiffyn gref. Ond Llanysien yn ildio kick-offs, felly ysgol y pant, cyfle arall iddyn nhw nawr. I fygwth amddiffyn Llanysien. O, tra da i gamu ar y tu fewn. O, mae'n camu heibio 3, camu heibio 4, yn lledaenu'r bêl nawr. Eto yn edrych i ddefnyddio yr yslys chwith, yn cyrraedd yr asgellwr. Un i feiddion yn cael ei dirio, ond rhyw 5 metr tu allan i'r llinell wen, a nawr maen nhw trwy'r bwlch am gais arall. Unwaith eto, ysgol y pant yn defnyddio'r yslys, yn defnyddio'r asgellwr, a digon y gyflymder ar y tu allan i dirio am gais. Felly ysgol y pant yn ail ddechrau'r gêm unwaith yn rhagor. Ath yn ymlaen. Na mydd y Diwrnod, felly cyfle i Llanysien unwaith eto gyda meddiant i ddod ymlaen i ymateb. Ond amddiffyn da gan ysgol y pant. Yn edrych nawr i ledaenu'r bêl at yr yslys. Camgymeriad yng Nghalon Ca. A ie, ath hynny mlaen, felly sgrym fydd i ysgol y pant. Mae'n ardal beryglus di hwnt. Bêl mewn a mas yn gloi. A nawr ysgol y pant sy'n dod yn gloi, a maen nhw mewn unwaith yn rhagor yn y gornel fan hyn. A dwylo da i dirio yn y gornel o dan bwysau gan yr amddiffynwr. A bedwaredd cais i ysgol y pant yn yr hanner cyntaf yma ar Ca 1. Dim trosiad, ond 20 pwynt i ddim yw hi ar Ca 1 ar hyn o bryd i ysgol y pant. Digon o waith gyda Llanysien i wneud. Y gic yn mynd yn ddwfn, a dwylo da i gasglu'r bêl gan Llanysien. Mae'n edrych am wagler y tu fas. O, yn edrych am gymorth. Pant sy'n casglu'r bêl, ond gwaith da ar y llawr gan ysgol Llanysien. A nhw sy'n cipio meddiant nawr. A mynd yn gloi. Yn edrych i ledaenu'r bêl o bosib. Cefnogaeth ar y tu fas. Cyrraedd y canol a wedi ffindo bwlch. Ond amddiffyn da. Ond dal meddiant y Llanysien. Mae'r gêm nôl ymlaen yw ar hyn o bryd. A Llanysien yn ei blaenau nawr, a chyfle iddyn nhw nawr i dirio am eu cais cyntaf nhw yn y gêm. Ac yn ymateb i'r 4 cais gan ysgol y pant, un nôl i Llanysien yn fan hyn, a digon o rygbi i chwarae ar Ca 1. A throsiad hefyd, felly Llanysien 7, ysgol y pant 20 yw hi.
Digon o waith gyda Llanysien i wneud yn yr ail hanner, ond bydden nhw'n hapus iawn gyda sut wnaethon nhw orffen yr hanner cynta. Ysgol y pant 4 o geisiau hyd yn hyn, ond mwy o rygbi i ddod yn yr ail hanner. Y sgôr ar yr egwyl, Ysgol Llanysien 7, Ysgol y Pant 1. Felly coni off am ail hanner yma ar cae 1. Digon o waith y Llanysien i wneud. O, nerth ar y tu fas. Ond da iawn i'r amddiffyn am ail ffurfio. Ysgol y Plant yn dod yn ei blaenau. O, dangos cyflymder i guro'r amddiffynwyr. A am newid cyflymder yn fyna i dwyllo'r amddiffyn. A mynd trwy'r bwlch am gais cynnar yn yr ail hanner i Ysgol y Pant. Felly Llanysien yn gorffen yr hanner cynta yn bositif, ond yn ildio cais cynnar yn yr ail hanner. Felly digon o waith dyn nhw i wneud. Ond ddim yr ail ddechreuad orau gan Ysgol y Pant. Cyfle da i Llanysien nawr yng nghanol ca. Felly y tap yn mynd, yn curo un am ddiffynwr, yn edrych am gefnogaeth nawr. Gwaith. Wel, gwaith da i rhwystro'r beiglaeth o ddod mas. Nôl yn i dyfarnwr yn gweud bod e wedi mynd mlaen, felly sgrym fydd hi. Felly sgrym nawr i Ysgol y Pant yn ddwfn yn ei ddwy erigen nhw. O'n i wedi gweld, yn ffigio'r bas a mas a fe yn y bwlch, yn camu tu fewn, yn camu unwaith yn rhagor. Y gefnogaeth yn dod ar y tu fas, a ni'n gwybod bod digon o gyflymder dy'r dyn yma. A trwyddo mae'n mynd am gais arall. Felly cais arall i Ysgol y Pant. A maen nhw'n dangos i doniau nhw ar cae 1 heddi.
Unwaith eto, yr ail ddechrau ddim yn iawn, felly cic rydd i Llanysien yng nghanol ca. Lle'n edrych i ymateb nawr i'r ceisiau ni wedi gweld yn yr ail hanner gan Ysgol y Pant. Y Bale yn mynd yn rhydd, pas llac. O mantes nawr i Ysgol Llanysien, felly cyfle i ddefnyddio'r Bale. Dadlwythol y tu fewn. O, tacl nerthol. A Chicosb yn dod i Ysgol Llanysien. Cefnogaeth ar y tu fas. O, unwaith eto, pas llac. Ond yn ailffurfio'n dda. Kick put tu fewn. Ond Ysgol y Pant yn ailffurfio'n dda unwaith eto. A mae cefnogaeth ar y tu fas. Ni wedi gweld nhw dangos i doni ar y tu fas eisoes yn y gêm yma. O, cic mewn tu ôl. A ras yw i'r Bale nawr. A mae'n eistedd lan yn berffeth i'r gŵr ifanc. A mae fe yn gallu cerdded mewn o dan y pist i ymestyn y sgôr i Ysgol y Pant. A mae fe'n ychwanegu i'r pwyntiau ychwanegol, felly Ysgol Llanysien 7, Ysgol y Pant 41 yw hi ar cae 1 ar hyn o bryd. Cic ddwfn y tro hwn. A Llanysien dal yn edrych i ymateb i'r ceisiau di-rin i di gweld o Ysgol y Pant yn yr ail hanner. Cic osb i Ysgol y Pant. Mewn ardal peryglus tu hwnt. A unwaith eto yn edrych i ddefnyddio'r niferoedd ar y tu fas. A digon ohonynt, ond camgymeriad, pas llac. A sgrym fydd i Llanysien o fewn i ddwy erigen nhw. Ailffurfio'r sgrym newn ni. Nes bydd y dyfarnwr yn hapus. Bale mewn y mas i angen i Llanysien efo'n hyn. Cic i ryddhau chydig o'r pwysau, ond dwylo da i gasglu'r Bale hwnnw. Mae cic osb nawr i Llanysien. Yn cael ei llorio yng nghanol ca. Cic osb yn dod i Llanysien hefyd, felly rhyddid i chwarae yn fan hyn. Pas llac unwaith eto, camgymeriad. Ond mae'r cic osb i ddod. Llanysien yn edrych am bach o ysbrydoliaeth yn fan hyn. Geisio taro nôl mewn gêm lle mae Ysgol y Pant wedi edrych yn ddisglair. A mae yna wagler y tu fas fan hyn. Cyflymder gan yr asgellwr i giro i ddyn. A mae fe mewn o dan y pist. A nath e'n amlwg mwynhau hwnnw. A dyfarnwr efallai ddim yn hapus gyda rhai o ddigwyddiadau ar ôl y cais. A dyna yw digwyddiad ola'r gêm. Gêm digon gystadleuol, ond Ysgol y Pant ar ei gorau ar y degau yn y gêm yma yn defnyddio doniau ar y tu fas gyda'r asgellwyr a'r sgôr terfynol ar cae 1. Ysgol Llanysien 12, Ysgol y Pant 41.
boys. Un llais clir. Rhys, watch your shoulder, ti'n fynd unwaith yn nôl. 5 cam I fi. George, get draw. Alfie, Cer Dwbwn. Croeso i'r gêm rownd 16 olaf rhwng ysgol Bro Morgannwg ac ysgol Bro Dyr. Ysgol Bro Morgannwg efo'r bel efo yma. Chwilio am osod yn syth, yn mynd heibio un arall. Ac yn sicr mae'r cais cyntaf y gêm wedi dod ar ôl chydig o ddeiadau. Dechreuad arbennig i'r gêm I ysgol Bro Morgannwg yn fydd 5-0 ar y blaen yn erbyn ysgol Bro Dyr. Tria cael y bel dros y ben di fyna, jyst cwmpa nôl, lot haws i'r arno I pel yn mynd nôl. A mae'r gic yn llwyddiannus. Dechreuad penny gamp i'r gêm I ysgol Bro Morgannwg yn lledu'r bel i'r asgell. A mae'r ysgellwr yn danos I gyflymder yn mynd heibio 3 amddiffynwr I sgorio'r cais cyntaf o'r gêm. Bro Morgannwg yn dechrau'n I ffwrdd eto. Ysgol Bro Dyr yn ymosod y tro hwn ar yr asgell. Yn cael ei dynnu lawr ond tacl uchel am yna kick os felly. Mae'r dyfarnwr yn deithio fod yn ôl. Ysgol Bro Dyr yn chwilio am y bylcha. Mae'n ffeindio'r bwlch. Sgynno fo gefnogaeth, mae'r bel yn mynd yn ôl. Dal efo'r meddiant. O, gwaith gwych yma na gan blaenwyr ysgol Bro Dyr. Kick os barach iddyn nhw. Ydyn nhw'n gallu lledu'r bel allan. Mae'r bel wedi mynd ymlaen a dyma ni ysgol Bro Morgannwg yn torri drwad. Ydy o'n gallu mynd yr oll ffordd? Na, di ddim cweit. Gero fo gefnogaeth i'w helpu. Dyma nhw'n dod eto. Mae'r bel wedi mynd ymlaen. Ysgol Bro Dyr wedi adennill y meddiant. A da ni'n mynd yn ôl am sgrym I ysgol Bro Dyr. Prescott, tie on, boy! Ysgol Bro Morgannwg yn ymosod efo yma. Ydy'r ail gais o'r gêm yn dod, yndi. Sgoriwr yr cais cyntaf yn sgorio'r ail gais hefyd. 2 gais i'r dyn yna. A'r trosiad yn taro'r postyn, felly Bro Morgannwg 12 pwynt ar y blaen yn erbyn ysgol Bro Dyr. Aros Rhys! Louis, fe rhaid ti fod fyna! Louis, fe rhaid ti fod lan! Da iawn, good boy, John! Ai fod, paid aros, it's cool! Kick os bi ysgol Bro Dyr. Be maen nhw'n gallu neud? Ydyn nhw'n gallu rhoi pwyntio ar y bwrdd. Mas o fyna, Archie! Ni collio na! Da iawn, lan gyda'n gilydd! Lan gyda'n gilydd! Bro Dyr yn lledu'r bel allan. Ydy o'n gallu danos I gyflymder. Rhif 8 yn mynd efo, penderfynu mynd am y cic. Cer Archie! Pwy sy'n gyda Archie? Ti mewn Rhys, derfyn Rhys, ti mewn! Nod siwl y bel! Pawb nod siwl y bel!
Pouch! Oh, bach i ddim yn siarad! Rhaid ni ennill y bel yn ôl na, boys! Rhys bach, Rhys. Bod ni'r George a Rhys. O'n i ddim yn siarad ar y gwbl. A ffyr ti fynd fan hyn bach? Mosod y sgrym i eto Rhys, Louis. Sgrym i ysgol Bro Dur. Bro Morgannwg 12 pwynt i ddim ar y blaen yn y gêm yma. Rownd 16 olaf. O, torri trwy'r bwlch. Ydi am gyrraedd yna? Yndi mae o. Cais gyntaf o'r gêm i ysgol Bro Dur. Yn cael y bwlch yna ryw chydig ar ei gwrthwynebwyr. A mae'r gic yn dda. Wedi cael y bwlch i 5 pwynt wan. Bro Morgannwg 12, ysgol Bro Dur 7. Rhys, fan hyn. Archie, dwbl yn mynd gico'n bell fan'na. Archie, ble ti bod down hyn? Gito, yn dwbl, Archie, draw to. Mae'r bel yn cael ei gicio'n hir. Bro Morgannwg yn tasgu'r bel ymlaen. Cyfle ysgol Bro Dur ddod ymlaen eto. Ond o'n i nôl at y sgrym i ysgol Bro Dur. Yn dechrau pigo fyny momentum yn y gêm yma. Mewn nhw, reid bel i fewn y sgrym, pigo'r bel fyny eto. Chwilio am y lein yna, trwy ffeindio'r bwlch. Gael ei amgylchynu gan amddiffynwyr. Ydyn nhw'n gallu lledu'r bel allan. Cig gosb, i ysgol Bro Dur. Ydyn nhw'n gallu sgorio yn fan hyn. Penderfynu ochr gamu 0 tu mewn. Dyma ni eto. Tacl arbennig gan ysgol Bro Morgannwg. Maen nhw'n ymladd ac yn bygwyth. Gael meddiant o'r bel yn ôl. Dyma ni hanner amser yn y gêm yma. Bro Morgannwg 12, ysgol Bro Dur 7. I'll go to the next quarter. So we Tyler, then I'll go back on from me. Because Aaron is over there. Terry's on now, Steve's on now. What's your ruling on that guy? Should I have yellow carded him? For what? For the knock on? He put his hand up. He didn't slap, but he put his hand up. I probably should have yellow carded him, shouldn't I? I'm just thinking the year 7s, but... So camera as well. Luckily the angle hasn't got you there. Just miss, yeah. Oh, see? Cold now. Looks like rain. Looks like Guru Glow to me. I mean, I'm one way past so much, so
There's no wrong about it. I'm on finals. No. Send the situation on it. There's no pushing this now. Yeah, 0.5 metres. That's what I thought you said, so no, not to push. If both teams are happy. Oh, fair enough. Ysgol Bro Morgannwg yn dechrau'n I ffwrdd yn yr ail hannar. Hannar cyntaf agos, dim ond 5 pwynt yn gwahaniaethu'r ddau dîm. Y bel wedi mynd yn syth allan o'r ail ddechreuad, felly lein fydd I Ysgol Bro Dur. Bro Dur wedi gorffan yr hannar cyntaf yn gry. Lan felly net! A siŵr o fe o pêl, George! Pêl, George! A mas yn ni, mas! Da iawn! Bro Morgannwg yn adennill y meddiant, penderfynu mynd lawr yr ochr dywyll, cael ei ddal yn ôl. Maen nhw'n pasio'r bel o'r ochr arall, rhwng y dwylo. A mae'r bel allan, ar yr asgell. Ydy o'n gallu sgorio, ei drydydd cais o'r gêm. Yndi. Cais gwych I Ysgol Bro Morgannwg yn pasio'r bel trwy'r dwylo, allan i'r asgell, a mae o'r rhy sydyn I bawb arall. A mae o'n ymestyn y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm I 10 pwynt. Cic sialensio gyda yma ydy o am fod yn llwyddiannus. Na, ddim yn tro hwnnw. Arch, we'll go over the score if you like. We'll go over the score if you like. One good centre. Good like 2 or 3 forwards. Go. Last one time, lovely. Pon I wari, chwarae mynd I fynd, gad I fynd, Rhys! Gad I fynd, dwylo! Le mae dau yn y fynd, George, Ysgol Bro Morgannwg yn chwilio ledu'r bel unwaith eto. Bel allan ar yr asgell, pasio gwych. A mae o'n sgorio ei bedwerydd cais o'r gêm. Mae o'n sicr yn chwaraewr I edrych allan amdano. Cyflymder ardderchog ganddo. My coach has sent he's a natural athlete, brilliant. Who's that, sorry? The team that I coach. Oh, right, yeah. Charlie! He's pretty so Ready strong. back there, please, But boy. he just wants to go in. A mae'r geic yn dda. He doesn't look like he should be able to. It's like, just give it. We got rapid lads in the wing. He's got to step one. Keegan, Go on, let's try. Tine Rhys y rasgell sy'n It's a confidence sometimes, isn't it, on the pass. Like. And he does still score off it because he'll just like keep pumping the legs. Ysgol Bro Morgannwg yn dechrau rhedeg I ffwrdd efo'r gêm yma. I want you to pass. Boys, Chasel am yn un, George, Gwri lan. Fe'n y rhif bit corner, boys. George, Siarad I am, sorry, it's in the centre. Ati? No, Tyler. You're going over there. Siarad gyda Gwri. Tyler on this one, Steve's on now. If you go there, I'll go on after Tyler then. Get up, Ken yn over yn ti. Yeah, you go next. Aaron's going over there. Ati, Tyler. Lord gyda get up. Perry and Steve are on now. Lan fel 3 minutes, boys. Lein Ysgol Bro Dur. And we're flying. Little boys game. O, torri trwy'r amddiffyn efo na'n cael ei... When did you do your last game? Just now. Amddiffyn Ysgol Bro Morgannwg yn aros yn gryf ama, ond Ysgol Bro Dur yn ennill tir. Ond mae Bro Morgannwg wedi rhyngipio'r bel, ond mae'r dyfarnwr wedi chwythu chwyban. Awn ni nôl. Cigos fydd I Ysgol Bro Dur. Lan fel un llunet. Nawr Pêl Rhys. Oh, is it this one? Lan to, lan. Bollocks. Jesse, push.
Tagad isel, Buri, isel. Yep, that's the one. I found it for you. Rodir yn dod ymlaen efo I ma. found it. It's me. I found it. No wonder I I've been looking for an found hour it. on the floor, different points of the day. No, it do we see. He found it. And asked me if I wanted a pencil, and I said that it would. And then she criticised me. You never know these dodgy pencils. Can we fix? Fake lead, like. Kids down. Never trust a man, trust a man. I don't know how it came up in the first place. Oh shit. Gonna think John, see they'll be flying off. I don't finish up the match. Or start the last game, so 20 to 6. No, I'm in touch for that. That's where the problem is. Yeah, I'm on the line for that. I won't do a boys game all day then. You know? Easy day. Oh, I might get a chance here. Is that one of the finals or? Yeah, no final in touch. Oh, this bitch. Oh, this shouldn't run over. Take it back to you, what you over? Oh, sorry. Jerry can come on here now, sorry. Cheers, buddy, well done. Excellent team, eh, boys? Great preview, excellent team. Whichever one, you want the next after the game, right?
croeso i'r gêm chwarteri pant yn erbyn Rhydwain. Cais gynta i Rhydwain a'n lwcus gyda'r trosiad fyna. Dachrau da i Rhydwain. Rhydwain yn ail ddechrau ar gic. A mewn i dwylo y pant. Mat i'r asgell. A'r rhedeg o un ochr i'r ca, straight i'r cais. Cais i pant yn neud 5-1 i'r ysgolion. Diwrnod wedi rhoi y trosiad fyna yn greu 7 i'r ysgol y pant, 5 i Rhydwain. Rhydwain efo'r bêl nawr yng nghanol y ca. Yn stepo mewn yn lle mynd mas i'r asgell. Mantais i y pant. Rhydwain gyda'r bêl eto mas i'r asgell a'r cic dros y pant. Ras nawr i weld pwy sy'n cael y bêl a'r pant sydd â'r bêl nawr mas i'r asgell ar y chwith. A chwarae fe mewn i ochr arall. Mantais i Rhydwain. A mewn i sgrym. Na, Diwrnod ddim yn hapus gyda'r sgrym yna. Nawr mantais i'r pant. Sgrym llwyddiannus i'r pant fyna. Mae'n rhedeg stepo 1, paso 2 a gael ei daclo gan Rhydwain. Pant yn dechrau eto. Rhedeg pas mas. Step 1, step 2, 3 a 4 a paso 5 a cais o dan y pist. Trosiad yn llwyddiannus i'r pant. Wneud yn 14-5. Pant yn ail ddechrau. Da'r cic ar y dechrau.
Diwrnod yn cliro'r bêl gan gico fe ymlaen. Pant yn chwarae fe mas i'r asteg. Step o 1, step 2. Pas o 3. A cais i ysgol y pant o dan y pys. Anlwcus da'r trasiad yna. A dyna hanner amser. 19 i ysgol y pant a 5 i ysgol Diwrnod. Croeso nôl i'r ail hanner. Ysgol y pant yn erbyn ysgol Diwrnod. Mae da ysgol Diwrnod bach o waith i dal lan gyda ysgol y pant. Lle nathon nhw domineiddi yr hanner gyntaf. A jyst fel bod chi'n gweld nawr, ysgol y pant, cais arall o dan y pys. A trosiad llwyddiannus eto i ysgol y pant. Ysgol y pant yn creu waith caled i ysgol Diwrnod. Mae waith caled iddyn nhw i cael cais eto. Diwrnod efo'r bêl. Diwrnod mas i'r asgell. Yn gweithio'n galed i trial mynd trwyddo wal glas ysgol y pant. Mantais i ysgol y pant yn dechrau dar cic a chwarae fe mas i'r dde. Dyfarnwr y stopo, ddim yn hapus da hwnna.
sgrym i ail ddechrau chwarae. Efo ysgol Rhyd y Waun gyda'r bêl. Ie, Dyfarwr yn hapus. Rhyd y Waun yn chwarae mlaen. Yng nghanol y ca. Dyfarwr wedi stopo'r gêm ar gyfer sgrym arall yng nghanol y ca. Tro yma y bêl gyda ysgol y Pant. Ysgol y Pant yn chwarae fe mas. Cais i ysgol y Pant. Dan y pes a y cyflymder ar yr astell. Yn neud cais llwyddiannus. Trosiad arall i ysgol y Pant. Sydd yn creu sgôr 33 i 5. Ysgol Rhyd y Waun gyda'r bêl. Eto ceisio mynd paso y wal glas, ond yn methu. Cico'r bêl ymlaen. Ras o ysgol y Pant i gael y bêl yn ei ddwylo. Cyflymder arall ar yr astell yn cael ei stopo da ysgol Rhyd y Waun. Stepo. Wedi paso 2, paso 3. Wedi cael ei stopo da ysgol y Pant. Go arall nawr i ysgol Rhyd y Waun. Paso 1, paso 2, paso 3. Anlwcus fyna. Ysgol Rhyd y Waun wedi colli'r pêl. A dyna'r gêm wedi ddiwedd. Lle mae Ysgol y Pant 33, Ysgol Rhyd y Waun 5.
Croeso nôl i Caer i Fîn ac i Cystadleuaeth y merched yma yng Nghystadleuaeth. Tournament saith bob ochr yr Urdd. Chwarteri'r cwpan sydd yma nawr a Llangatwg yn erbyn Glan Taf i fi. A Llangatwg gyda'r meddiant gyda, cyfle i dangos i doniau ni wedi gweld eisoes i cyflymder mas yn yr asgell. A'i pwer yn y canol. A mynd ar garlam tuag at y piss nawr, mae Llangatwg a dal i fynd, mae Llangatwg. Ydw i gallu mynd yr holl ffordd? Ydy mae hi. Cais cynnar iawn i Llangatwg yn y gêm. A dechreuad fydden nhw'n hapus iawn gyda ar cae 1. A trosiad yn llwyddiannus, ond dyma'r gwaith, wel, unigol gwych yng nghanol ca. Traed cyflym i camu tu fewn a wedyn yn dangos i nerth i wthio un bant a wedyn y llall. Cyn croesi'r llinell wen a tirio am gais. Llangatwg i ail ddechrau'r gêm nawr ar ôl y cais, ar ôl yr anaf hefyd. A barod i fynd yn, fel wedes i, chwarteri cwpan Cystadleuaeth y merched. Felly bant â ni unwaith eto. Llangatwg yn gallu casglu'r bel yng nghanol ca a syth trwyddo am gais arall o'r ail ddechrau. Cais o dan y pist i Llangatwg. A'r pwyntiau ychwanegol eto, felly 14 pwynt i Llangatwg, dim i Glan Taf a, wel, camgymeriad o'r ail ddechrau. A wedyn Llangatwg yn gallu casglu'r bel a rhedeg mewn am ail gais yn y gêm. Glan Taf yn edrych i allu ymateb yn y gêm yma nawr ar ôl ceisiau cynnar gan Llangatwg. Yn casglu y tro hwn a cyfle i, trai da i camu tu fewn a yn ffindo'r cymorth hefyd. Dal i fynd ar garlam ac yn ffindo bwlch. Ras yw i nawr. Wel, am gais unigol gwych. Wel, ni wedi gweld Llangatwg yn cymryd mantes o cyfle ar ddechrau'r ail ddechrau. A dyma Glan Taf yn neud yn union yr un peth.
dim pwyntiau ychwanegol, ond cais fel ymateb gan Glan Taf a, wel, gwaith gwych i camu ar y tu fewn. Digon o gyflymder i giro'r amddiffyn o'r ola. A dan y pist mae'n mynd. Llangatwg yn ffindo hun o fewn i Diwrnod nawr ar ôl yr ail ddechrau. O, maen nhw'n edrych yn beryglus o unrhyw le ar y ca. O, yn dangos cryfder i giro'r amddiffyn. O, a dal i fynd ac yn edrych am gefnogaeth ar y tu fewn. O, methu a chasglu'r bêl. A mae yn mynd ymlaen, felly sgrym fydd i Glan Taf. Ond unwaith eto ni'n gweld faint o beryg gall Llangatwg fod pan maen nhw yn carlamu lawr y ca. Felly sgrym i Glan Taf sydd dal i edrych i lleihau'r bwlch. O, camgymeriad tu fas i'w Diwrnod a nawr cyfle gan Llangatwg i wrth ymosod. Y bêl di mynd ôl, meddyg Diwrnod, felly chwarae ymlaen. A chwarae ymlaen, neiff Llangatwg yn fan hyn. Maen nhw'n cadw fe'n dyn a o defnyddio rhedwyr pwerus. O, tacl gwych yn ei 5 metr. O, amddiffyn da iawn gan Glan Taf yna i gasglu'r bêl a chipio'r bêl. Mae'n ardal peryglus a nawr nhw sy'n cael y cyfle wrth ymosod. Pas llac. A Llangatwg nawr sy'n cael y cyfle i cipio'r bêl. Digon o gefnogaeth, ond yn trio ffindo fe. Glan Taf yn sefyll yn gadarn hyd yn hyn, a dyn nhw di ennill y gic-gosb. Ydyn, gwaith amddiffyn, gwych ganddyn nhw. A'n edrych yn mynd yn gloi o ddwfn yn fan hyn. O, cefnogaeth ar y tu allan, dadlwytho gwych. Yn illu curo'r amddiffynwr, ydy. Nawr ras yw hi. Ras o un pen y ca i'r llall. A digon o engine hefyd i fynd yr holl ffordd. A tirio mae'n neud o un pen y ca i'r llall. Gwaith amddiffynol gwych yn troi i gyfle eiraidd ar yr ochr arall. Wel, gwych i gael gwared ar yr amddiffynwr cynta. A digon o gyflymder i giro'r ddwy amddiffynwr nesa. A digon hawdd i dirio ar ôl gwaith caled iawn. Felly Llangatwg 14, Glan Taf 10 yw hi. A ar yr hanner hefyd, felly Glan Taf. Ie, digon o waith dy Glan Taf i wneud yn yr ail hanner. Ond ar yr egwyl, ysgol Llangatwg 14, ysgol Glan Taf 10.
Mae Diwrnod yn barod i ail ddechrau pethau ar cae 1. Llangatwg ar y blaen o 4 pwynt ar ôl yr hanner cynta. Ond Glan Taf nath curo ola ar ddiwedd yr hanner, felly digon o rygbi i chwarae, digon o bethau cyffroes i ddod yn yr ail hanner. A fydd Glan Taf yn edrych i wneud be nath Llangatwg wneud yn yr hanner cynta a dechrau'n gyflym. Cic ddwfn yw hon. A dros yr yslys mae'n mynd, felly llinell fydd i Glan Taf ar dechrau'r ail hanner. Felly llinell o dan bwysau fan hyn i Glan Taf. Mae'n edrych i ledeini'r bêl. A mae digon o gefnogaeth ar y tu fas. Ond os angen y gefnogaeth, mae'n curo un. O, mae'n curo'r ail un hefyd. Yr camu tu fewn. O, amddiffyn da i'w llorio hi yn y diwedd. Y gefnogaeth yn cyrraedd nawr. O, pwy sy ar bêl? Llangatwg yn ceisio dwy'n y bêl o'n Glan Taf. Mae'n cymryd y gic gosb. A mynd yn gloi ma nhw. Unwaith eto, cefnogaeth ar yr yslys. Llangatwg yn achosi penbleth yn ardal y dacl, ond Glan Taf sy'n dod, a mae'n yferoedd ar y tu fas. Camu tu fewn mae'n neud. O, a mynd trwy'r bwlch yn y canol. A fydd hi yn siŵr o gyrraedd y llinell wen. Na fydd yn y diwedd. Wel, gwaith amddiffynol unigol gwych fyna gan y rhif 10 i gyrraedd nôl. Ond dim digon o gefnogaeth, efallai. A Glan Taf sy'n tirio am y cais. Wel na, dim cais mydd y Diwrnod, ond cic gosb i Glan Taf, a nawr maen nhw'n cael y cyfle i dirio yn gyfreithlon. A nhw sy'n mynd ar y blaen am y tro cyntaf yn y rownd, wel, rownd y chwarteri yma ar cae 1. A nawr mae gêm ar ein dwylo ni yn fan hyn ar cae 1 Pont Gana. A throsiad hefyd. Felly triffwynt sydd rhwng y tîmen fan hyn. A momentum efallai yn nwylo Glan Taf erbyn hyn. Nôl, ath y bêl fyna. Cyfle i Llangatwg, ond pas llac a tacl nerthol yng nghanol ca. Glan Taf yn rhoi pwysau yn ardal y dacl. Pwysi ar bêl, Glan Taf ar ôl gwaith amddiffynol gwych. A chyfle ganddyn nhw i wrth ymosod. Cefnogaeth ar yr asgell os allan nhw ffindo fe. Digon o niferoedd. Nôl mewn maen nhw'n mynd, ail ffurfio. A nawr mae lle ar yr asgell. Cefnogaeth ar y tu fas. Ond mewn â hi am gais. A maen nhw wedi troi'r gêm ar ei phen. Dyfa barhad gan Glan Taf. Yn troi'n wobr a maen nhw'n mynd ar y blaen ac yn ymestyn y sgôr ar cae 1. A maen nhw yn y diwedd yn gweld y niferoedd sy'n mas ar yr asgell. A wedyn digon o gyflymder i allu mynd dros y linell wen. A thurio am gais. A throsiad hefyd, a ni allu gweld rheolwr Academi Glan Taf yn siarad gyda'r merched ar y caf yna, Llywarch Ap Myrddin, a fi'n siŵr bydd e'n hapus gyda be mae wedi gweld hyd yn hyn yn yr ail hanner.
Nôl eto o'r ail ddechrau. Y Llangatwg nawr sydd angen ymateb i'r ceisiau gan Glan Taf. Ma'n ni'n gwybod maen nhw'n gallu bod yn beryglus. Tacl uchel mydd y Diwrnod, felly kick-osb i Llangatwg. Tapio mynd mae Llangatwg yn edrych o falle am gais unigol. Ydy'r amddiffyn yn gallu llorio hi. Ddim cweit ond ma nhw yn achosi'r camgymeriad a nawr yn gallu dod y ffordd arall. Mae'n ceisio mynd ar y tu allan. Ydy'r cyflymder dydi fynd yn holl ffordd. Dim cweit ond ma na gefnogaeth yna. A dal i ddod mae Glan Taf. Dadlwytho yn effeithiol. Camgymeriad ganddyn nhw y tro hwn. A felly newid meddiant unwaith eto. Ond dim ots am y camgymeriad, y chwiban olaf ar cae 1. Wel, Llangatwg ath hi yn yr hanner gynta. Ond dyfa barhad gan ysgol Glan Taf yn dwy'n ffrwyth ar sgôr terfynol ar cae 1 yn y chwarteri. Ysgol Llangatwg 14, ysgol Glan Taf 24. Why are you in the same traffic? You don't want to use the camera? I do. No. Oh my God, guys. Calm down. Come on, lads. You don't want to be in the camera. Man, the camera shows like the middle. No, the camera also shows the I really should below it. Boys, that's dragons are SUV. How are they here? What's the other team? Come on, boys. Croeso ar gyfer gêm rhwng Diwrnod a y Pant yn dod ymlaen yn fama. Ydyn nhw'n mynd i sgorio cais cyntaf o'r gêm. Y Pant yn sgorio dim ond ychydig eiliadau ar ôl dechrau'r gêm yma. Dechreuad anhygoel iddyn nhw. A mae'r gic yn llwyddiannus. Y Pant 7 pwynt i ddim ar y blaen yn erbyn Diwrnod. Gawn ni weld y cais unwaith eto. Mae'n sydyn, mae'n ffigio'r bas yma na. Ac yn carlamu ymlaen ac yn rhoi y bel i lawr o dan y pyst. Arbennig. Dyma ni ydi Diwrnod yn gallu ymatab yn syth. A'r bel allan. Pwy sydd wedi cael gafal ar y bel, y Pant efo'i.
Sgori'r cais efo'r bêl, pasio i nôl tu mewn. Mae'r gefnogaeth yna. Ydy o'n di sgorio ail gais o'r gêm? Y plant y sgorio yr ail gais. You were saying this. It's not like the final, isn't it? That's what it's talking. Is this the final? A'r cic yn aflwyddiannus yn tro hwnnw. Is this the final? Gawn ni weld y cais eto, pasio i nôl tu mewn. You're only on the court. Clem y gefnogaeth yna. Or play. A mae reid y bel i lawr. You winning. You winning. That's why it's so loud. No shit, Sherlock. Fuck, they rage on the other two. What the hell? They rage, you just can't catch them. Yeah. 10 years. You got a fast speed. Dyma ni ton yr efail, efo'r bel am. Go, Harry. Run! Give it a try. Ton yr efail yn parhau ddod ymlaen. Bechgyn ar yr asgell, penderfynu dod nôl tu mewn. Y plant wedi ennill y meddiant yn ôl. Maen nhw'n lledu'r bel allan. Dyma nhw'n mynd. Gwaith gwych, gwaith amddiffynol gwych y fanna. Arbennig. Ton yr efail wedi ennill i gig gos ma fanna. Gwaith amddiffynol arbennig. Is it our ball? Kick it. Do we win this? And we verse... Y plant wedi ennill y meddiant, ond mae'r dyfarnwr wedi chwythu chwiban. Come on, man. That's what we'd be versing. Those. If we're in the final, beat us. If we're in the final, yeah. Those all the things we get. Look how many people are still there. Sgrym I pant yn agos at llinell gais ton yr efail. Yn hanner cyntaf y gêm yma. Pasio'r bel allan i'r asgell. Ydyn nhw fewn yn y gornal. Yndi. Y pant yn mynd ymhellach ar y blaen. Gawn ni gipolwg o'r cais yma eto, jyst yn lledu'r bel allan i'r asgell. A mae o fewn yn y gornel. Oh, you scheiße. Hey, they're on TV. YouTube. Straight across the pitch, watching you. In your next game. Come on, Jack. Jackson, such a passionate man. Ton yr efail yn dod ymlaen eto. Nhw'n ceisio lledu'r bel y fama. Ffeindio'r bwlch. Mae'n dal I fynd. Ydyn nhw'n meddalo. Yndi ma nhw. Mae'n chwilio am gefnogaeth. Ruben's gone. If Miles is with him, Sgrym I ton yr efail. Sgwr ar hyn o bryd, ysgol y pant 17, ton yr efail, dim yn yr hanner cyntaf. You what? Mae'r bel allan ar sgrym. Trwy chwilio am y lle.
cael ei dynnu'r llawr. Y pant wedi ennill I gic gosb. Dyma nhw'n dod ymlaen y fama. Ydy o'n gallu cyrraedd y linell. Yn sicr mae o'n rhedag o hannar ei hunan. A pant yn ychwanegu 5 pwynt ychwanegol. Gawn ni weld y cais eto. 2 yn erbyn 1. A mewn curo ras I gyrraedd y linell gais cyn unrhyw un arall. A mae'r gic hefyd yn dda. Felly'r sgôr ar yr hannar, ysgol Tonerefael dim, ysgol y pant 24. No, this one's your team. I don't know how they just got knocked out. They were all some. Josh, the dragons. And I don't. They just save on a taller than you. This kid my age just save on a taller than you. What is 7 years? Is it all you save? There was 6'1" boy earlier than me. Just ran for everyone. What did he do? I tackled him. No, he didn't verse us. He got knocked out by the pink team. So the one of the pack. How do you spell Croes yn ôl i'r ail hannar. Tonerefael efo'r bêl yn fama. Maen nhw'n chwilio am cais cyntaf o'r gêm. Ydy am ddod yn fama. Ydy am mynd yr holl ffwrdd. Ac yn croesi o dan y pys ar gyfer cais cyntaf Tonerefael o'r gêm. A mae'r gic hefyd yn dda. Gawn ni weld y cais eto. Pasio'r bêl allan ac mae o'n curo ras. Ac yn sgorio dan y pist. Cais cyntaf Tonerefael o'r gêm. Yn y rownd yr 8 olaf. Pant efo'r bêl yn dod ymlaen efo yma. Penderfynu dod nôl tu mewn. A dyma ni Pant yn mynd I sgorio cais arall yn y gêm yma. A mae'r gic yn llwyddiannus.
Gan i weld y cais eto. Bêl yn cael ei basio allan ac sy'n neb am ei ddal o'n fanna. Ton yr efel yr rhedeg syth am yr amddiffyn. Dadlwytho'r bêl. Wedi sgoriwr y cais i Ton yr efel yn gallu gwneud rhywbeth arall. Wedi colli'r meddiant y tro hwnnw. Felly mae Pant yn ôl efo'r bêl. Ochr gamu arbennig. Di'r cais yn mynd i ddod. Y Pant yn ychwanegu'r rhagor o bwyntiau at y sgorfwrdd. A mae'r gic yn gywir. Ochr gamu gwych yma na. A mae o'n rhedag heibio'r amddiffynwr. Cyn gwneud y dda fanna. Gereid y bêl i lawr i gael rhagor o geisia i ysgol y Pant. Kick o sbi Ton yr efel. Tacl nerthol fanna. Pant yn adennill y meddiant. Chwilio i chwarae'r bêl allan. A mae'r ysgellwr cyflym yn dod ymlaen yn fyma. Heibio un, heibio dau. Gwaith gwych yma na gen y Pant yn ennill y bêl yn ôl. Pasio'r bêl allan. A mae o wedi cyrraedd dros y linell. Penigam. Di'r gic ddim yn llwyddiannus. Gan i weld y cais unwaith eto. Mynd heibi un y fanna ac yn mynd trwy'r dacl. Ysgol y Pant ymhell ar y blaen a fel ma'n erbyn Ton yr efel. Ysgol Ton yr efel yn dod ymlaen. Bêl di cael ei dasgu ymlaen, ond mae Pant di picio'r bêl i fyny eto. Yn pasio'r bêl trwy'r dwylo'n dda. Gwaith tîm da, mae'n gweithio fe gilydd. Ac y reid bêl i lawr, dan yn pyst unwaith eto. Ydyn am gyrraedd 50 pwynt. Just yn pasio'r bêl yn dda ar hwn y dwylo. A ochr camu gwych yma na. Ardderchog.
A dyma ni sgôr terfynol yn y gêm. Ysgol Tonerefail 7, Ysgol y Pant 50, Ysgol y Pant fydd yn mynd trwad i rownd gyn-derfynol Cystadleuaeth Urdd Undeb Rygbi Cymru. Yeah, Tom's got it. The guy with the bucket hat and glasses. Yes, go, run it! Diwrnod! At all! Okay, offload! Head no! Come on! Yeah, no. Don't dig! High back up! Good start! Down! No, tell new, Grace! Grace, tell new! All right, Louis!
did top it. Reese. Go, Reese, hit! Hey, imagine. Amy, tell us Sam. Listen. Oh, no. You've got Diwrnod. Take it again. Kerry with them tomorrow. Someone threw it. Lisa! We've discussed some real there. Try! There's your high. Bounce to Bill. Don't bounce the door. Bounce to Bill. Hello, kiss. Good shot, Amy. Lad. High house, Grace. Down, good down Merched. Scrum nieuwe. Come on, go top! Get off! How many? Put him up. Goodbye, you will. Have fun! Who's scoring? Hey, dude, go! Go pass! That's all! That's done. Feet to go! Feet to go! Feet to go!
Got an all! Yes, Amy. Alice gonna Amy. Yes. Phil, Fion. Diane Louise, carry up. No, I should just check it. Sorry. Fill out, Dave! Land, Will. To your last man, Will. To your last man, Will. To your last man. Getting upset, Kerda. And that look, Kerdo.
Go play, boys. Wow, go for a dude, please. Go for a dude, please. There you go, Tom. Lan Ochr mae Tom Moyn o. Sa'n dia. Tom Moyn, pobl fel ni, bod hyn, bod y hwnna, tu ôl y reidio. I don't understand the logic. Na pam dwi'n fel, neu'n eich kind of honno ddysgu. Dwi'n poen o'r Carmack has
Kelly too.
Hey, Tom. Oh, how are you, sir? Ready? Relax. No clue anything about it. Right, Harry boy. See who can back it. We've got Lamb, Tab. We'll just call them the band. But not in this one, obviously. Well, that's for the watches. The watches game. Honestly, of course. Third class. Go on and get up! Edu! Croeso ar gyfer yr rownd derfynol rhwng Ysgol y Plant ac Ysgol Glan Taf. Ysgol y Plant yn lledu'r bêl. A dyma nhw yn sgorio cais cyntaf o'r gêm. Hey, set y lan I dderbyn! Harry! Set y lan I dderbyn! Mae'n mynd o'r pist! A mae'r gic yn aflwyddiannus y tro hwn. Cic yn cael ei yrru'n hir. Glan Taf yn dod ymlaen efo yma, cyfle I nhw ymosod. Pant yn chwilio ychwanegu cais arall I fama. Dyma nhw'n dod ymlaen. Danos I gyflymder.
arbennig. Yn sgorio ail cais y gêm i'r pant. Pwerus anerthol fan'na, danos i gyflymder. A mae pant ar y blaen efo ma'n ffeinal y gwpan. A mae'r gic y dda hefyd. Gawn ni weld y cais yma eto. Jyst yn rhy sydyn i bawb arall. Chwaraewr arbennig wedi danos i gyflymder a'i safon arbennig trwy gydol y dydd. Come on, let's go then, yeah? Come on, let's go. No problem. Glantaf yn ceisio dod ymlaen efo yma. Ydyn nhw'n gallu ffeindio ffordd nôl ni'r gêm. Mond ychydig o funudau wedi mynd yn y ffeinal yma hyd yn hyn. Spread out, Jacob. Ysgol y pant efo'r meddiant eto, trwy chwilio am y bwlch. Glantaf wedi ennill y meddiant yn ôl. Amddiffyn y pant yn gyrru chwaraewr Glantaf yn ôl yma. Glantaf yn pasio'r bel yn dda trwy'r dwylo, ond amddiffyn y pant yn aros yn gry. A mae ysgol y pant wedi ennill cic gosb, chwaraewr Glantaf yn dal ar y bel. Ysgol pant wedi cael y gorau o'r ffeinal yma hyd yn hyn. Dyma ni pant yn trio ychwanegu cais arall. Okay. Yeah, good. Blino now. Blino now. Yeah, fi. Absolute. Last day anyway, so. I'm on a gentle days. I'm meddwl, oh my god. Slack man. I know, mae'n slack ar un. Ready, A ti'n coen o? Ydw. Mae di llun di mewn di merch di ai. A di seal. Glantaf yn ennill y sgrym yma. That's not completed yet, so it might happen. Golden hour. Nearly. Oh yeah, it is. 59 minutes. And counting. Mewn nhw'n reid y bel i fewn i'r sgrym, mae'r bel allan. Glantaf wedi bod o dan chydig o bwysa, dyn nhw'n gallu lleddfu'r pwysa. Dyma ni'r ysgellwr yn dod ymlaen efo yma, mae'n dal i fynd. Mae'n chwilio am gefnogaeth gael ei tynnu'r llawr. Ond gwaith da gan y pant i gyrru'r chwaraewyr allan. A nhw sef yr meddiant wan. Pwy nhw? Glas Hywech y pant, glas arach ar ochr. Glantaf siop. Dim siop yn ydy. Pwy pant e? Dim synrwydd fi'n meddwl Merthyr, ond neu Abertawe. Ble chi'n dod o fe? Mae'n dod o'r Valleys a dweud sasio yma na. Sgrym i ysgol y pant. Amddiffyn Glantaf yn dod allan yn sydyn yma na. Glantaf yn rhengipio'r bel, os na gyfle iddyn nhw fama. Dyma o'n dod. A mae o wedi mynd yr holl ffordd i sgorio cais cyntaf y gêm i ysgol Glantaf.
Gawn ni weld y cais y fama. Mae'r rhys ydyn i chwaraewr y pant a mae Glantaf wedi sgorio cais cyntaf o'r gêm. Hey, where's he going, Lolly? How you doing? Good boy. I'll do, okay? Good boy. I'll take him round the field now anyway. A dyma ni hanner amser yn y gêm yma, y pant 12, Ysgol Glantaf 7. Three, Dav, you kick, here we go, 12-7. Hey, Sam, we're giving you one hand. Yeah, we're giving you one. You left and right. One hand. Sam. Get on, boys. We're giving you one. So a bit of a noise going in now, okay? In contact, Glantaf, Captain Belleville, Kevin Ochr. Glantaf, come on. Yes. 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 Yes, Howard. Come on, lad, let's go one. Come on. Come on, Dave. Tanya, anyone? I'll roll it. Yourself. Hill. Croeso nôl i'r ail hanner. Ysgol y Pant yn curo 12 pwynt i 7. O, dyma ni, bachgen yna eto yn pweru trwedd ac yn ychwanegu trydydd cais y prynhawn i Ysgol y Pant. A mae'r gic yn gywir. Ysgol Glantaf yn chwilio am ffordd nôl fyny i'r gêm yma. O, tacl nerthol yma. Gan Ysgol y Pant yn anfon chwaraewr Ysgol Glantaf yn ôl. Ysgol Glantaf ar ei hôl i o 12 pwynt yn fama. Trio ffeindio bwlch yn amddiffyn Ysgol y Pant. Galw Sam, galw Sam, galw Sam, galw fi Sam. Kick gosb i Ysgol y Pant. Lledu'r bel allan a mae di ffeindio bwlch yn yr amddiffyn. A dyma ni, Ysgol y Pant yn sgorio 4 cais y gêm iddyn nhw.
Mae'r trosiad yn llwyddiannus. Ysgol y Pant wedi rheoli'r gêm yma. A maen nhw 19 pwynt ar y blaen. Kick goes by Glantaf am dacl uchel. Come on, Sam, work! Ysgol Glantaf yn gwllwn o bel ymlaen, felly sgrym fydd i Ysgol Pant. Da ni yn ail hannar ffeinal y gwpan yma. A'r ddiwrnod olaf Cystadleuaeth Urdd undeb rygbi Cymru. Mae'r bel fewn yn y sgrym. Penderfynu mynd ar yr ochr dywyll. Ydy o'n gallu mynd yr holl ffordd. Rhoi dynnu lawr. Maen nhw'n dal i hyrddio ymlaen. Kick goes by Glantaf. Ydyn nhw'n gallu dianc allan hanner eu hunan. Mae'n lledu'r bel allan. Bel yn bownsio mob man, ond maen nhw dal efo'r meddiant o'r bel. Amddiffyn y Pant yn aros yn gryf yma. Glantaf yn ffeindio'n anodd i ddod allan a hanner eu hunan. A Pant yn adennill y meddiant. Dyna ni, y bachgen yna unwaith eto. Arbennig ganddo. Mae'n teimlo fel bob tro mewn gael y bel. Mae yna gais yn dod. Ie, wedi doi yna. Stole it. Without my consent. A mae'r gic yn gywir. Ysgol y Pant 33. Ysgol Glantaf 7. Ydy merched ar ôl hwn? Mae'n merched wedi bod. Girls. Bel efyn 10 metr, felly kick goes bydd i Ysgol Glantaf. Come on, Sam! Come on, Archie! Right, come on, boys, one last push! Come on, Archie! Boys! Draw! Come on! Y bel wedi mynd heibio'r ystlys, a dyma ni, chwaraewyr Ysgol y Pant yn dathlu enillwyr y gwpan Ysgol y Pant yn curo Ysgol Glantaf o 33 pwynt i 7. Perfformiad arbennig ganddyn nhw.
Croeso i ffeinal nesa o'r diwrnod rhwng Bryn Clynog ac Ysgol Glantaf, a Glantaf yn dechrau'n i ffwrdd yn y gêm yma. Bryn Clynog yn edrych i ddechrau'r gêm yma ar y droed blaen, a dyma hi yn dod ymlaen. Ydy Glantaf am ei ddalu? Nadi, mae'n mynd yr holl ffordd. Cais cyntaf o'r gêm yn mynd ffordd Ysgol Bryn Clynog. Ac o'n i weld y cais unwaith eto yn gael y bel allan i rif 14 ac mae'n rhy sydyn i bawb arall. A mae'r cais cyntaf yn dod ychydig eiliadau ar ôl dechrau'r gêm yma yn ffeinal gwpan.
A mae'r trosiad yn dda hefyd. Bryn Clynog 7 pwynt i ddim ar y blaen yn erbyn ysgol Glantaf. Ysgol Bryn Clynog yn ail ddechrau'r chwarae, gyrru'n hir i Ysgol Glantaf. Glantaf yn ceisio lledu'r bêl. Mae'r bêl allan. Bryn Clynog yn pigo'r bêl i fyny. Ydyn nhw'n gallu sgorio ail cais. Yn fuan ar ôl sgorio'r gynta. Penderfynu'r rhedag rownd. Ochr gamin o fewn, heibio'r amddiffynwr, chwilio am opsiwn. A mae rhif 14 yn sgorio i ail chais o'r gêm. Gic yn aflwyddiannus tro hwn. Mae gen i weld yr ochr gamiad arbennig y fanna ac yn ffeindio i cyd chwaraewraig ac yn rhaid y bedd i lawr. Ail cais y gêm i Ysgol Bryn Clynog yn ffeinal y gwpan. Yn rhoi ei hunain mewn safle gwych i fynd ymlaen i ennill y gwpan yma. Bêl yn cael ei dasgu ymlaen, Bryn Clynog yn pigo'r bêl i fyny eto. Yn edrych yn berig bob tro maen nhw'n ymosod. Os yna gyfle i sgorio cais arall i fama, nhw'n agosau, ond heb gyrraedd yna eto. Ond dydy'r gais ddim yn cyfri tro hwn. Ymddiheuriadau mae'r gais yn dda. Do'n i'm yn hollol siŵr beth o'n digwydd fan'na, trosiad yma yma. A mae'r trosiad yn gywir hefyd. Gawn ni weld y cais yn fama. Jyst yn mynd ar yr ochr dywyll i fan'na. Bryn Clynog 19 pwynt i ddim ar y blaen yn y ffeinal. Wedi rheoli'r gêm. Glantaf yn chwilio ddod ymlaen yn fama. Mae'n mynd agor i chwysa fyny, di mynd yr holl ffordd. Tacl arbennig. Ydy'r dyfarnwr wedi rhoi y cais. Hey, dech yn ôl, mae'n cais! Louise, come on, cais ddim hwn! Amy, dyna fa! A dyna ni cais cyntaf y gêm i Ysgol Glantaf. Rhediad arbennig yn fan'na'n danos ei chyflymder. Let's go, ni nôl mewn in, come on! Dyna ni, gawn ni weld y cais eto. Tacl arbennig yn fan'na. A dyn codi nôl fyny. Ac yn rhoi y bêl i lawr. Ysgol Glantaf yn cau y bwlch yna ryw ychydig.
Bryn Clynog yn ymosod. Cael ei thynnu nôl, tacl da gan Ysgol Glantaf. Mae'r bêl wedi cael ei dasgu ymlaen y fanna, felly sgrym fydd i Ysgol Glantaf. Dyna ni, mae'r dyfarnwr wedi deud bod hi'n hanner amser. Bryn Clynog wedi cael y gorau ar hanner cyntaf a nhw ar y blaen o 19.5 yn erbyn Ysgol Glantaf. Y final sy'n chwarae pob can nawr, fe? Final. Oh, another try. Hei, derbyn te! O, dwi'n mynd i believe wedyn. Os oes fi'n mynd nôl ffordd arall, I'd get lost. Wel, ti'n mynd dre os ti'n trefnu, so mae rhaid i mynd am whole left. Croeso nôl i'r ail hanner, Ysgol Bryn Clynog yn dechrau'n i ffwrdd. O'n i'n ôl am gic rydd i Ysgol Glantaf. A dyma nhw, maen nhw'n edrych i ddod yn ôl i fewn i'r gêm yma. Ar ei hôl i o 14 pwynt ar hyn o bryd yn y gêm, yn y ffeinal, felly gêm holl bwysig. Dyma nhw, Glantaf. Dal yn ymosod, dal yn ennill tir. A mae ddiffyn Bryn Clynog yn dod allan yn sydyn. Ond kick gos fydd i Glantaf. Faces are getting a try. Not good, no fizzy. That's bad. That's bad. Where's the cup? St. John's right now, man.
A mae'r chwarae'n barod i ail-ddechrau ar ôl anaf i un o'r chwaraewyr efo sgrym i ysgol Glantaf. Nhw wedi dechrau'r ail hanner yn gry. Y bêl wedi mynd ymlaen, felly sgrym fydd i ysgol Glantaf unwaith eto. Sort of injury like crowd and said had a girl with a shoulder problem with it. Story help you. Yes, I mean they love you too. Come back. What is this? They don't do finals. I know. Do I ever again? But they're so big one. Ysgol Bryn Clynog yn ymosod wan. Mae'n dal i fynd, dal i garlamu ymlaen. Ras i gyrraedd y gornel. Ydy'r dacl yn anychal, ydy. Maen nhw'n dal i fynd ymlaen. Ydy dros y linell. Cais arall i Bryn Clynog. A maen nhw wedi ymestyn i mantais i 19 pwynt. Gan i weld os ydy gallu ychwanegu'r 10 pwynt wan. A mae'r gic yn dda.
Gwyn i cip olwg ar y cais yma eto. Yn ochr gamu, oedd gen nhw'r mantais y fanna, ond oedd nhw'n manne nhw, a maen nhw'n croesi. A maen nhw mewn lle cyffyrddus o fama. 21 pwynt ar y blaen yn ffeinal y gwpan. A'r ddiwrnod ola'r cystadlu, Cystadleuaeth Urdd, Undeb Rygbi Cymru. Wsos gwych cystadlu. Y merched a'r bechgyn cystadlu efo amryw o oedranna'n cystadlu yn tournament yma ym Mhont Cana. Sgrym i ysgol Bryn Cylunog. Mae'r bel allan ar mewnwr efo'r bel. Penderfynu mynd nôl tu mewn. Ydy'r gais yn dod. Mynd nôl i fewn. Ydy'n croesi'r llinell. Yndi mae hi. Arbennig. Gawn ni ôl y cais yma. Dan at i pwer ac yn llwyddo i dirio'r bel. A mae'r gic yn dda hefyd. Perfformiad ardderchog gan ysgol Bryn Cylunog yn y ffeinal yma, mae rhaid dweud. Dim llawer o fynydau ar ôl yn y ffeinal yma. Penderfynu mynd am y gic, ond y bel wedi mynd dros yr ystlys. A dyna ni, mae'r gêm ar ben. Pencampwyr cwpan y merchad. Ysgol Bryn Cylunog yn ennill i gêm 33-5 yn erbyn Ysgol Glantaf. Llongyfarchiadau enfawr iddyn nhw. Ie, wel fi'n mynd i edrych ar y gêm yn ben. Gen ti Ochr.